about analyzing continuous data. So when you have continuous data as a dependent variable specifically, you can use either t-test or ANOVA just to compare the equality of means across different categories. Or if you are interested to measure the effect of a covariate on a certain continuous dependent variable, you can use regression, and that particular regression is called linear regression when the dependent variable is continuous. So in the afternoon we have seen focusing on linear regression, and there are different assumptions, the line assumptions and other 3 or 5 additional assumptions. So first, before we rush into modeling your data into such model, you have to check whether those assumptions are fulfilled or not. So once you check that the assumptions are fulfilled, then you can proceed to fitting your data. And finally, you can check whether the fit of the statistics is good or not, based on the adequacy of the model, which can be tested using ANOVA of linear regression. And we have seen how to interpret categorical and continuous independent variables. So this is all what we have seen. Just before we rush into analyzing categorical data, if you have any question, you can raise. If you have any question. Hello. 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 ይሰማል ትንሽ ሪቫይዝ ብታረጋግልን የተወሰነ ሪቫይዝ ብታረጋግልን በተለይ ከሰዓቱን የተወሰነ በደንብ እንደዛ አይቻልም ምክንያቱም we have a lot ይሄ ማለት በጣም ተራ ነገር ነው ያየነው እስካሁን ድረስ በጣም ኮምፕሊኬትድ ሞዴሎች አሉ እንደ ሎንጊቱድናል ዴታ አናሊሲስ እና ሰርቫይቫል አናሊሲስ እና በተለይ ሎንጊቱድናል ዴታ አናሊሲስ አይ ሚን ሶ አሁን እዛ ያንን እንትን ላይ እንደገና እንዴት አድርጌ ነው ከዚህ በላይ ጥያቄ ካላችሁ በቃ ያው ጋበዝኳችሁ ማንሳት ትችላላችሁ እንጂ it's very difficult እሺ ጥያቄ ልጠይቅ ዶክተር እሺ ትናንት ትንሽ መብራት አስቸግሮ ስለነበረ እኔ ጋር ሶጣ ስገባ ነበርና አንድ 3-4 ይሆናሉ ጥያቄዎች ምናልባት እንዳይበዙ ችግር የለውም ጥያቄዎች ካሏችሁ አንሷቸው በነገራችን ላይ አንድ ትንሽ ነው ኔቸሮች የሚለያይ እንጂ ትናንትና ያየነውን ዛሬ ደግሞ እናየዋለን ነገ ደግሞ እናየዋለን ከዛ በኋላ ደግሞ እናየዋለን ምንም ያን ያክል የሚያሳስብ ነገር የለውም ግን ኮንቲኒየስ ከመሆኑ አኳያ ትንሽ አሳምፕሽኖች ላይ ብቻ ነው ልዩነት ያለ እንጂ everything is all the same በቃ ምንም አዲስ ነገር እያየን አንሄድም ከዚህ በኋላ ዛሬ ሎጂስቲክ ካየህ ነገ ኦርዲናል ኦር መልቲኖሚያል ሎጂስቲክ ሪግሬሽን ስናይ ራሱ ደግሞ ራሱ ያው ትንሽ ሞዲፋይ እናደርግና ወደዚህ እናመጣዋለንና ምንም የኔ ያክል የሚያሳስብ ነገር የለውም ግን just if there are some confusions ክሊር አድርገን መሄዱ ጥሩ ነው እሺ ጥያቄዎችን ቀጥል መንግስቱ እሺ የመጀመሪያው ስላይድ ቁጥሩን አላስታውሰውም እንጂ ኮኤፊሽንት ኦፍ ዲተርሚኔሽን ላይ r ስኩዌርን ካልኩሌት ስናደርግ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ላይ ማለት ነው ሪግሬሽን ሰም ኦፍ ስኩዌር ኦቨር ቶታል ሰም ኦፍ ስኩዌር አድርገን 0.658 ኦቨር 0.812 አድርገን የሰራ ነው ነበር ካስታወስከውና ውጤቱን 0.81 ነው ያመጣነው ግን ይሄን ስናካፍለው 8.1 ነው የሚመጣው ይሄን ማኑዋሊ ሲሰራው ማለት ነው እንትኖችን ዛ ትክክለኛ ዛ ላይ የተቀመጡት ቁጥሮች እንትን ሊኖር ይችላሉ ራሱ ነው ቁጥሩ ራሱ ነው 0.658 እንደውም እኔ ተጠራጠርኩት ለምንድን ነበር ዶክተር ዲኖሚኔተሩ 0.812 ነው ከዛ ተካፍሎ የሚመጣው ደግሞ 0.81 ኦሬዲ እንትን ኦልሞስት ልዩነቱ 0.002 ነውና ካልኩሌት ላደርግ ይችላል ኮኤፊሽንት ኦፍ ዲተርሚኔሽን ሲጀመር ማለት ነው በመቶ ስታላበዛው ድረስ ከአንድ ሊበልጥ አይችልም በ0 እና በ1 መካከል ነው የሚሆነውና በ0 እና በ1 መካከል የቁጥር ስተት ነው የሚሆነው የሁለቱ እዛ ኒውሜሬተር እና ዲኖሚኔተር
እኔ ሳስቀምጥ ተሳስቼ ነው የሚሆነው። እንትኑም ላይ እንደዚሁ ነው። የኤስፒኤስኤስ አውትፑቱም እንደዚሁ ነው። እሱን ቼክ አደርገዋለሁ። ቼክ ላድርገው። እሺ ሌላው ጥያቄ ኢረር ቫሪያንስን አይተናል። እና ስታንዳርድ ተርሚኖሎጂውን ስትጠቀም ስታንዳርድ ኢረርም እያልክ ነው እና ምናልባት እኔ ተምታቶብኝ ነው ስታንዳርድ ኢረር የሚለው ወይም ደግሞ ስታንዳርድ ኢረር እና ስታንዳርድ ዲቪዬሽን ኦፍ ዘ ኢረርስ አንድ አይነት ናቸው ወይስ ይለያያሉ ወይ? ስታንዳርድ ኢረር እና ስታንዳርድ ዲቪዬሽን ኦፍ ኢረር ምንድነው? ስታንዳርድ ዲቪዬሽን ማለት የስታንዳርድ ዲቪዬሽን ማለት የሮ ዴታዎች ስታንዳርድ ዲቪዬሽን ማለት ነው። ላይክ የሰዎች ዝርዝር ይኖርሃል፣ የነሱ ኤጅ ዌይት ምናምን ካለህ የዛ ስታንዳርድ ዲቪዬሽን ነው የሚባለው። በቃ ስታንዳርድ ኢረር ማለት ግን የኤስቲሜቶች ስታንዳርድ ዲቪዬሽን ማለት ነው። የኤስቲሜቶች ዲፈረንስ ማለት ነው። የኤስቲሜቶች ቫሪዬሽን ስታንዳርድ ዲቪዬሽን በቃ ሲምፕሊ አሁን ለምሳሌ ቤታን ኤስቲሜት አደረግን አይደለ? ያንን አሁን አንድ ሳምፕል ስለወሰድን ነው። ሌላ እኔ አንድ ሳምፕል አመጣሁ ቢሆነ ቤታ አገኘሁ። አንተ ደግሞ ሌላ ሳምፕል ለምትወስድ እንጂ እኔን ኤግዛክትሊ አትመስድም። እኔም የራሴን ሳጠና የራሴን ሳምፕል ለምወስደው ሪፒትድሊ ብዙ ሳምፕል መውሰድ እንችላለን። ለምሳሌ ከ1000 ፖፑሌሽን ውስጥ 500 ሳምፕል ሳይዝ የሆነው 1 ሚሊዮን የተለያየ አይነት ሳምፕል ሊኖር ይችላል እና የተለያየ ሳምፕል በወሰደ ቁጥር የተለያየ ቤታ ነው የምታገኘው። የዛ እስቲሜት ማለት ነው። እሱ ገብቶኛል ዶክተር። ስታንዳርድ ኢረር ማለት ነው። የስታንዳርድ ያኛው ግን ኢረሮቹ ያው የተለያየ ኔሚንግ ሊኖራቸው ይችላል። ስታንዳርድ ኢረር ማለት ትችላለህ። ለምን? ስታንዳርድ ኢረር ማለት ምን ማለት ነው? ዚያር ከስቲሜት እኮ ነው የመጡት። ትሩ ቫልዩ አለ የእያንዳንዱ ሰው ማለት ነው። ለምሳሌ 50 ሰዎች ቢኖሩ የ50 ሰዎች ትሩ ቫልዩ አለ። ከዛ ፕሪዲክትድ ደግሞ አለ ዋይ እና ዋይ ሃት አለ። የነሱ ዲፈረንስ ኢረር ይባላል። ግልጽ ነው አይደለ? እና ኖርማሊ ሪዚጁዋል ኢረር የተለያየ ስም ነው ያለው። እሱ ሪዚጁዋል ኢረር ይባላሉ። እነሱ ሪዚጁዋል ነው የሚባሉት ኢረሮቹ ራሳቸው ሪዚጁዋል ነው የሚባሉት። ሪዚጁዋል ኢረር ይባላል፣ ቫሪያንስ ይባላል፣ ቫሪያንስ ኦፍ ኢረርስ ይባላል። ስታንዳርድ ዲቪዬሽን ከሆነ ደግሞ ጀስት ይሄንን አሁን ቅድም ባለው ሎጂክ ስታንዳርድ ኢረር ኦፍ ዘ ኢረርስ እስካልሆነ ድረስ ኢትስ ክሊር እና ይሄ ኔሚንግ እንትን ነው። ወይም እሱ አይ ኖ ጀስት ስታንዳርድ ዲቪዬሽን ነው ማለት ያለብኝ ብትል ብዙም ያን ያክል ስታንዳርድ ዲቪዬሽን ኦፍ ኢረርስ ብትል ብዙም ያን ያክል እንትን የለውም። ግን ፎርሙላውን ስታየው ግን ጀስት ዴር ስታንዳርድ ኢረርስ። ለምን እነዚህ ያቺ ማለት ይኸውልህ ማለት ኢረር ኢዋን ማለት እዛ ኢዋን ውስጥ ብዙ ሰዎች አሉ። ላይክ ፎር ኤክስ ኢዝ ኢኳል ቱ 20 ለምሳሌ ኤክስ ኤጅ ቢሆን ዋይ ደግሞ ብለድ ፕሬሸር ቢሆን ማለት ነው። ግልጽ ነው አይደለ? እድሜያቸው 10 20 የሆኑ ፎር ኤክስ ኢዝ ኢኳል ቱ 20 እድሜያቸው 20 የሆኑ ብዙ ሰዎች አሉ ተብሎ ነው የሚታሰበው። እዛ ላይ ኖርማል ዲስትሪቢዩሽን አለ። ግልጽ ነው አይደለ? እና ፕሪዲክትድ ቫልዩ አለ። ዋይ ማይነስ ዋይ ሃት ስታረግ ኤረር ነው የምታገኘው ለእያንዳንዱ ሰው ማለት ነው። ይሄንን እንደ ኦሪጂናል ኦብዘርቬሽን ከወሰድከው እንደ ስታንዳርድ ኤረር ወደሚለው አይወስድም። ኖርማሊ ሊተራሊ ስትለው ማለት ነው። ግን ኢንተርቼንጀብሊ ይሄ በብዙ አይነት መንገድ ይጠራሉ። ኢንተርቼንጀብል በዛ ኮንሴፕት ስትሄድ ዚያር ስታንዳርድ ዲቪዬሽንስ ከዛ ከእያንዳንዱ ሰው ነው የምወስደው። አይ እያንዳንዱን ሰው ለማግኘት ፕሪዲክትድ ዋይ ቫልዩ እንጠቀማለሁ፣ እስቲሜት እንጠቀማለሁ። ምንም እንኳን የእያንዳንዱ ሰው ዋይን ላይ ፕሪዲክቱን ብጠቀምም ብለህ ካሰብህ ደግሞ እንደ እስቲሜት ከቆጠረው ደግሞ ስታንዳርድ ኢረር ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ እሺ። ዜር አር ዲፈረንት ኔምስ ፎር ኢት። እሺ ሌላው ስትናገር ይሄ ሌክቸሮቹን ሳዳምጥ አርን ወይም ደግሞ ኮኤፊሽንት ኦፍ ዲተርሚኔሽን ለሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽንም ለመልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ምን እንሰራለን እና ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ላይ ከ-1 እስከ ከመልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ላይ ከ0 እስከ 1 ነው የሚል ንግግር ላይ አገኘው እና እንደዛ ነው። ትክክል ነው? አዎ
ለምንድነው በሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ጊዜ as the name implies it is simple x እና y ማለት ነው እና x እና y ኔጌቲቭ አሶሲዬሽን ሊኖራቸው ይችላል ስለዚህ በዛ ሰዓት ኮሪሌሽን ኮኤፊሺየንቱ ኔጌቲቭ ይሆናል ፖዚቲቭ አሶሲዬሽን ሊኖራቸው ይችላል በዛ ሰዓት ፖዚቲቭ ይሆናል or they may not have any association in that case it will be zero right so it ranges from -1 to ነገር ግን በመልቲፕል ጊዜ ይሄንን እንተግብረው ብንል አይቻልም ማለት ብዙ x እና y አለን ብዙ ኢንዲፔንደንት ቬሪያብል ነው ያለን ስለዚህ የትኛውን እናረጋለን አንችልም በሲምፕል ጊዜ ግን አንድ ብቻ x ስላለን አንዱን x ከአንዱ y ጋር አደረግነው በቃ የዛ የነበረውን ኮሪሌሽን እናስቀምጣለን በመልቲፕል ጊዜ ግን ፕሪዲክትድ y እና የy ነው ኮሪሌሽን የምናየው ፕሪዲክትዱ ደግሞ y ፕሪዲክትድ y ወይም ኦሪጂናል y ስለሚከተል ምክንያቱም ፕሪዲክት እያደረገ ነው ስለሚከተለው ኦልዌይስ ፖዚቲቭ አሶሲዬሽን ያለው y ሲጨምር ፕሪዲክትዱ ይጨምራል ተብሎ ይታሰባል አለበለዚያማ y ሲጨምር የሚቀንስ ከሆነ ትክክለኛ ሞዴል አይደለም ማለት ነው ስለዚህ በዛ ምክንያት they always have positive zero or above correlation if the model is very poor it will be closer to zero otherwise it is positive እሺ የመጨረሻ ኢንተርፕሪቴሽኑ ነው ይሄ መልቲፕል ሎጂስቲክ ሪግሬሽን ሰርተን ከመጣልን በኋላ ኢንተርፕሪቴሽን ለምሳሌ for a unit of increase in age will increase the percentage of a body part will increase ምናምን ያለው ማለት ነው after controlling sex ለምሳሌ ስንል ይሄ ከኢንዲፔንደንት ፕሪዲክተር ነው ምንለው ጋር ተመሳሳይ ነው ተርሚኖሎጂው አሁን ለምሳሌ ኤጅ ሴክስን ኮንትሮል አድርገን በዚህ እንዲጨምር ያደርጋል በዚህ መጠን ስንል ኢንዲፔንደንት ፕሪዲክተር ነው እንደማለት ነው አዎ ኢንዲፔንደንትሊ ይሄንን ያክል አፌክት ያደርጋል አፍተር ኮንትሮሊንግ ፎር ዘ ኢፌክት ኦፍ አዘርስ ማለት ነው አፍተር አጀስቲንግ ፎር አዘር ቫሪያብልስ ስንል ወይም የሌሎችን ኮንፋውንዲንግ ኢፌክት ኮንትሮል አድርገን ይዘን ኦኬ ኢንዲፔንደንትሊ ብቻውን ይሄን ያክል አፌክት ያደርጋል እንደማለት ነው ስለዚህ ኢንዲፔንደንት ፕሪዲክተር የምንለው ተርሚኖሎጂ ከአጀስትመንት በኋላ ለእያንዳንዱ ቫሪያብል ሌላውን ኮንስታንት አድርገን ስናገኝ የምንጠቀመው ተርም ነው ማለት ነው ኢንዲፔንደንትሊ ኖርማሊ ይባላል ስታቲስቲሻኖች ኖርማሊ የሚጠቀሙት ነው አንዲፔንደንት ሪሰርች ላይ ይታያል አንዲፔንደንት ኢፌክት ማለት በሌላው ትክሻ ላይ አይደለም ይሄን ያመጣው ማለት ነው በራሱ ነው ማለት ሌሎች አሁን ለምሳሌ 10 ኢንዲፔንደንት ቬሪያብሎች ስታስገባ የመጀመሪያው ቫሪያብል x1 ከሆነ ሌሎች ከx2 እስከ x10 ያሉት አጀስትድ ከሆኑ በኋላ ነው x1 ኢፌክቱን የምታየው ስለዚህ እዛም የምታየው የx1 ኢንዲፔንደንት ኢፌክት ኦፍ ነው ማለት ነው አፍተር አጀስቲንግ ኢንዲፔንደንት ኢፌክት የምንለው ግን ለማን ነው ለዘጠኙ ብቻ ነው ሌላ እዛ ሞዴል ውስጥ ለሌለው ግን ጋራንቲ አይሰጥም ሞዴል ውስጥ ለሌለው ኢንዲፔንደንት ነው ማለት አንችልም ምክንያቱም ገብቶ የነዛ ኮንትሮል ስላልሆነ እሺ የሶፍትዌር አጠቃቀማችን ደግሞ እነዚህ ፓኬጆቹ አንዳንዴ ስታታ እንጠቀማለን አንዳንዴ SPSS እንጠቀማለን ሁሉንም አንደኛው ላይ መጠቀም እንችላለን ግን እዚህ አድቫንስድ ሞዴሎች ላይ ግን ወደ ስታታ ነው የምንሄደው ይሄ ወደታች ያለውን እነዚህ ቴስቱን ምናምን እንደውም በSPSS ነው እንትን ያለው ዛም በስታታው ማሳያቸዋለሁ ከፈለጋችሁ ግን አድቫንስዱ ላይ SPSS ትንሽ ሊቨሬስ ነው በጣም ኮንቪኒየንት አይደለም ወደ ስታታ ነው የምንሄደው ከዚህ በኋላ ወደ ስታታ እያጋደልን ነው የምንሄደው በተለይ ከነገ ጀምሮ ማለት ከኦርዲናል እና መልቲኖሚያል ጀምሮ ያሉት ማለት ነው እሺ ታንክ ዩ ጨርሻለሁ ኦኬ ስለዚህ ዶንት ወሪ ማለት ልናየው ነው አሁን ማለት የሆነ ሊኒየር ሪግሬሽን ቤዚክ ሞዴሉ ነው ሌሎችን ወደ ሊኒየር ነው የምናመጣቸው በትራንስፎርሜሽን እና ኤቭሪቲንግ ተመሳሳይ ነው በተለይ ከዚህ በኋላ ያሉት ይመሳሰላሉ ሊኒየር መሰረታችን ነው ምን ጊዜም አዘኔም ኢምፕላይስ ሊኒየር እነዛ ግን ሊኒየር የሚሆኑት አፍተር ትራንስፎርሜሽን ነውና ኢትስ ኦል ዘ ሴም ያልገባችሁን ጥያቄ እንደዚህ ስታነቡት አንደኛ ስንወያይ ግልጽ እየሆነ ይሄዳል ሁለተኛ ደግሞ ኤኒ ታይም ማንሳት ትችላላችሁ እንጂ አሁን የትናንትናውን ሁሉ ሄድበት so what we did yesterday is just we analyzed continuous data when you see for example blood pressure is continuous
and number of cigarette smoking, of course, it's count. We approximate with as continuous. Weight, height, etc. All this can be considered as continuous. So when you analyze such data, you will get linear models. Okay, the linear models. Today we will see how to analyze categorical data, meaning when the dependent variable is categorical. Okay, when the dependent variable is categorical. Okay, it could be yes, no, positive, negative, died, alive, etc. Okay, so that is our concern. Now the question is, how can we analyze when the dependent variable is categorical? Let's see it using an example, or let's see what would we encounter when we face such data. So the upper question, like analyzing the categorical data, or when the dependent variable is categorical, it refers to the following type of problems: the relation between coronary artery disease, okay, a binary outcome variable that is either positive or negative, okay, either positive or negative. As you can see, we have two possible outcomes: positive outcome or negative outcome, right? Positive outcome or negative outcome. Okay, so here we have an outcome of coronary artery disease, which is a binary outcome, either positive or negative, and this health outcome may be affected by age. Okay, so age is continuous. Now, age is a an independent variable. Our concern is on the dependent variable. Our focus is on the dependent variable, which is coronary artery disease, right? Coronary artery disease. So a person could be either positive or negative. So let's see what would happen with a sample size of 33. Okay, so we have 11 individuals in the first column. Okay, 3 columns with age and CHD or coronary artery disease. So the first column with age and CHD has 11, the middle one 11, and the third one 11, totally 33. So let us imagine that. So as you can see, the first column is the younger group. Let us label like that. Okay, their age ranges from 22 up to 38. And the middle one is middle age or average age from 40 to 52. And the third group is the older group from 54 up to 81. Okay, so look, so we have 3 groups: young age, middle age, and old age. Now let's see the CHD. CHD, out of 11 individuals, except 1 individual whose age is 35, all are negative for CHD, as you can see, the first column. And when we come to the middle age group, we have 1, 2, 3, 4. Okay, 1, 2, 3, 4. About 40% are positive for CHD. In the first case, about 10% only, even less than 10%. And in the older group, almost all, meaning about more than 80%. Okay, more than 80% are positive for CHD. So from this, you suspect that as age increases, the likelihood of developing CHD will also increase. Okay, that is the concept. So how can we model this? How can we model? Don't forget, the dependent variable is either 0 and 1. So how can we model? Can we use linear regression? Let's see it. Of course, yeah, it may tell you whether their average age is different or the same across the status of or among the status of CHD, either positive or negative, right? But this does not tell us any p-value. Just it would help us just to compare whether they have the same average age or not, right?
if you are interested to find the effect of age on the probability of developing CHD, it doesn't tell you. Okay, that is the limitation of AROVA. Okay, so if that is the case, what should we do? What should you do? That is a problem. That is a problem with ANOVA. If you try to calculate ANOVA, you will get a p-value of less than 0.001. That's one thing, but that means they are statistically significantly different. You may find that, but it doesn't tell you the effect of age on CHD status with a certain p-value. Okay? It doesn't tell you that. It just compares the equality of means. Okay, and therefore, what if our research goal is to know the probability of getting, for example, coronary disease? Okay, especially with regard to or the effect of, if you are interested to measure the effect of age on the status of developing CHD. What happens when you have several covariates that you believe contribute to develop CHD? Okay, so this cannot be a solution. This cannot be a solution. ANOVA or two independent sample tests cannot be a solution. So shall we use linear regression? Let's try. Let's try. Okay, before we apply linear regression, as we mentioned yesterday, we have to draw the scatter plot. As you can see, the scatter plot has only two options, either 1 or 0. Yes or no. We have only two options. Okay, we have only two options. The x-axis is age. We don't have any problem with regard to that. But the y-axis has only two options. Okay, either yes or no. Now, let's do linear regression. So this is a problem. This is a problem. If you try to fit a linear regression on such data, such binary data, you will predict probabilities less than 0 and greater than 1, which is impossible, right? You will try to, you are attempting to predict probabilities greater than 0, I mean greater than 1 and less than 0, which is, of course, impossible. Okay, impossible. So we cannot apply linear regression in binary outcome as it is. Okay, binary outcome as it is. So what shall we do? Rather than dealing, okay, one solution is rather than dealing with a single edge data with binary outcomes, let us group the edge data so that we can get proportions or probabilities of success at different edge groups. Yeah, when you group, the previous one is just, as you can see, we have single edge groups, 20, 21, etc. Okay, up to 81. Okay, single edge. But if we group and calculate the probability of developing CHD in that age group, then you may get probabilities between 0 and 1. Okay, and in that case, you will get other potential probabilities, okay, possible probabilities. But in the case of this scatter plot, this one is open. As you can see, we don't have scatter plot between the upper and the lower horizontal lines. Okay, we don't have any. So just to get the likely distribution of the data in between the two, just we have to group. Let's group the age group and calculate the probability in each. The probability of developing CHD in each age group, right? In each age group. So look, okay, and wait a minute. Okay, so we have age groups from 20 to 29, 30 to 39, blah, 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 up to 80 to 89. So among the youngest age group, which is from 20 to 29, we have 5 study participants. And of these 5 participants, we have no any person who is positive for CHD. So the probability of developing CHD in this group is 0. 0 divided by 5, okay? 0, this one, 0 divided by 5, it is 0.
And in the second age group, which is from 30 to 39, we have 6 individuals, and of this, 1 is positive. So the probability of developing CHD is 0.17, etc., right? So look, as age increases, the probability of developing CHD increases. And the youngest is almost free of CHD, and the oldest individuals are almost certain to develop CHD, right? So from this, it will tell us, okay, this pattern will tell us that there is, of course, some correlation between age and probability of developing CHD, right? Okay. Now, the previous problem was solved partially because, as you can see from the previous graph, those developed the disease were here, and those who do not develop CHD are around here. Okay, around here. That means we have only 2 options. Now we have many options between 0 and 1. We have many options. Okay, we have many options. So it's good. It would tell us some history in between 0 and 1, but the previous one does not tell us any pattern. Okay, any sort of relationship is not obvious or is not clear in the previous one. Now, at least we have got some relationship. Let's see it anyway. Let's graph it. Okay. So we have now x-axis is age group, not single age group, from 20 to 29, 30 to 39, 40 to 49, blah blah. And this is the oldest classification, and this is the second type of, or the recent classification. Okay, probability range from 0 up to 1. So if you see the probability increased from 0, then 0.17, then blah blah blah, finally 1. So if you see the pattern or the graph of such probabilities, of course, unfortunately, here we have sample size of 13. If your sample size is very large, like 1,000, 2,000, etc., and your age group is very small, like in months or in weeks, and if you have a number of groups, you will get such S-shaped curve. Okay, you will get such S-shaped curve. That means the probability range, which ranges from 0 to 1, will have such a pattern, right? Will have such a pattern. Okay, which is an S-shaped curve. So can we fit a linear regression to such S-shaped scatter plot? This is a question that must be answered. Can we fit linear regression to such S-shaped curve? Anyone who can respond to this? We cannot. We cannot. We cannot. ምንድን ያለው ትናንትና መጀመሪያ ስካተር ፕሎት መስራቱ ነው። ስካተር ፕሎቱ ሊኒየር ፓተርን ካለው ሊኒየር ሪግሬሽን ትሰጠዋለህ፣ ከሌለው ራሱን የሚመስለውን ነው የምትሰጠው፣ የሚገጥመውን ማለት ነው። ኦኬ፣ ለሃይላንድን ለመግጠም የጀሪካን ክዳን አትገጥመው፣ ለጀሪካውም እንደዚህ ሃይላንዱን አትገጥመው። ልግጠመው ብትል ይገባል ውስጥ ወይም ደግሞ ያፈሳል። ስለዚህ ዴታውን ፓተርን አይተህ ነው የምትገጥመው እንጂ ዝም ብሎ አይደለም። So let's see the problem. Again, such a shape curve is difficult to describe with linear equation for 2 reasons. One, ምንም መሀል አካባቢ አይታችሁት ከሆነ ሊኒየር ይመስላል። ኦፍ ኮርስ ያ አካባቢ እንደዚህ ብናሰምር መሀል ላይ ይገጥማል፣ ግን ወደ ላይ መጨረሻ ላይ ወርታችንና ወደ መጨረሻ ያሉትና ወደ መጀመሪያ ያለው እየሰፋ ነው የሚሄድ። ዶቱና ላይኑ በዚህ ቀጥ ብሎ ሲሄድ ከዶቶቹ እየራቀ ነው የሚሄድ መጨረሻ ላይ። መጀመሪያም እንደዛው። ስለዚህ አንድ እሱ ነው።
even normality assumption እዚህ ላይ ማሳካት አንችልም ምክንያቱም እዚህ አካባቢ ኖርማል ቢሆን እዚህ አካባቢ አይሆንም even normal distribution skewed ነው የሚሆነው always negative ነው የሚሆነው ኤረሩ እዚህ ላይ ኦኬ አንድ ሁለተኛ ያን ብቻ ሳይሆን ኢኳል ቫሪያንስ አይኖራቸውም ኤረሩ እዚህ አካባቢ በጣም ትልቅ ነው እዚህ አካባቢ ትልቁ በጣም ትልቅ ነው የሚሆነው ጫፍና ጫፍ መሃል ላይ ደግሞ ኦልሞስት ዜሮ ነው የሚሆነው ኤረሩ ኦኬ ሶ በእነዚህ ምክንያቶች አንችልም ኦኬ አንችልም ሊኒየር ሪግሬሽን አሳምፕሽኑ አይሟላልን ኦኬ እና ኤስ ሼፕ ከርቭ ሊኒየር ማልሰጠው ማን ነው አው ሊኒየር ማልሰጠው ለዚህ ነው ኦኬ አይገጥመው ኦኬ እነዛ አሳምፕሽኖች አይሟሉ ኦኬ ስለዚህ ምን እናድርግ ኦኬ ሁለት እርምጃዎችን መውሰድ አለብን ሁለት እርምጃዎችን እንወስዳለን እነማን ናቸው እርምጃዎቹ አንደኛ ኦኬ ግራፋችን ኤስ ሼፕ ከርቭ ነው ቀዩ ማለት ነው ኦኬ ኤስ ሼፕ ከርቭ ነው ለኤስ ሼፕ ከርቭ ኦኬ we give what another s shape curve ልክ ስካተሩ ሊኒየር ሆኖ ቢሆን ሮ ሊኒየር ሪግሬሽን እንደምንሰጠው ሁሉ ለዚህም ለኤስ ሼፕ ስካተር ፕሎት ኤስ ሼፕ ከርቭ ግራፍ ሞዴል ስታቲስቲካል ሞዴል ወይም ስታቲስቲካል ዲስትሪቢዩሽን ኦር ማቴማቲካል ዲስትሪቢዩሽን እንሰጠዋለን አንዱ ስቴፕ እሱ ነው ለምን እሱ ይገጥመዋል የሚገጥመውን እንሰጠዋለን አንድ ሁለተኛ እንደዛ እንደተጣመመ ደግሞ ኢንተርፕሬት ማድረግ ስታፍ ስለዚህ ትራንስፎርም እናደርገዋለን ይሄንን ኤስ ሼፕ ከርቭ ቀጥ እናደርገዋለን ትራንስፎርም እናደርገዋለን እና እነዚህን ሁለት ስቴፖች እንሄድባቸዋለን በቃ ይሄ ነው በቃ ምን ሄደው ስቴፕ ይሄ ነው ሎጂስቲክ ሪግሬሽን ያስፈልገበት ምክንያት ይሄ ነው ምክንያቱም ባይናሪ አውትካም ስላለን ሊኒየር ሪግሬሽን ፊት ያደርግ ማዚቲቭ ኦኬ so we don't forget we have two steps that we should pass through one just find a function that has an S-shaped curve and this will fit the data very well. Second, transform that S-shaped curve into a linear model or a linear, right? To straight line. That process is called transformation. Okay, so let's do that. Okay, step one, finding a function that best fits the S-shape graph of the probability. So as you can see, here we have a function f of p is equal to e to the power of alpha plus beta x divided by 1 plus e to the power of alpha plus beta x. Okay, this e to the power of alpha beta x can be said y. So y over 1 plus y, in other words. So this function is called logistic function. Okay, this function logistic function, and mathematically it can be proved that it has an S-shaped curve. Okay, it has an S-shaped curve as you can see here in the graph, and so this p can be always range from 0 up to 1. If e to the power of alpha plus beta x is close to 0, then 0 divided by 1 is 0. If e to the power of alpha plus beta x is positive infinity, then positive infinity or negative infinity divided by negative infinity, because in a positive infinity, if you add 1, it's nothing. It's okay. The change is very minimal, so it's almost dividing one number by itself. The difference is very minimal. 1 is very small when compared to a large number, large either positive or negative. So, of course, e to the power of alpha beta x cannot be negative. It's always positive because e is positive. So, very large positive number divided by very large positive number, it's almost 1. Okay, 1 million divided by 1 million 1 is what? It's 1, almost close to 1. Okay, so it ranges between 0 and 1, and this is a very good opportunity to associate with probability. Okay, so this logistic function can be associated or approximated with probability. So as we know,
previously the scatter plot was this shape. So for that scatter plot, we can give this function. Okay? But if you give linear regression, it means what? P is equal to alpha plus beta x, simply the exponent one. Okay? Power on alpha plus beta x, linear አደረግነው ማለት ነው። Okay? ያ ደግሞ አይገጥም። Okay? So that's why this is called a logistic function, and we link the model with the logistic or the logistic function. So now, what does P mean? Let us rewrite P in a different way. P, as you can see, we have e to the power of alpha beta x plus 1 plus e to the power of alpha beta x. So P over 1 minus P is equal to e to the power of alpha beta x. Okay? You can try it at home. Okay? So P over 1 minus P is what? The odds. P over 1 minus P is what? The odds. Okay? A over, P is the probability of the occurrence, right? And 1 minus P is the probability of non-occurrence. Okay? So the probability of occurrence divided by the probability of non-occurrence is the odds. The odds of developing a certain disease, for example, okay, is equal to e to the power of alpha beta x. Now let us still it is not linear. It's not linear. E to the power of alpha beta x, okay, this one is not linear. To say it's linear, this has to touch. This has to be what? This exponent should be avoided, okay? Is should be avoided. So let's take logarithm or the natural logarithm in both sides. Ln of P over 1 minus P is equal to alpha plus beta x. Now it's linear. But don't forget that it's linear only in logistic scale. It's linear. Now it's linear only in logit scale. What does logit scale mean? Logit of P meaning logarithm of odds. So we have two complications here. One, there is logarithm. Second, it's odds. Okay? So the interpretation will be, of course, a bit complicated if you are attempting to interpret it like this, as it is. Therefore, we have to transform it in a different way. Okay? Of course, now the transformation has been done. Okay, this is the second step. Okay, when I say transform, we have to change it to again into exponent form. In that case, you will get the odds ratio. We will see it anyway. So this is called the logit of P. Okay, the logit of P meaning logarithm of odds. Okay, and it is linear only in logit scale. Okay, in logit scale. So alpha is called the logarithm of the odds of an event of an exposed group. Okay, alpha meaning here we have logit of P is equal to alpha plus beta x. If x is 0 meaning unexposed. When someone is exposed, we assign 1 for x. So in that case, alpha plus beta. Beta times 1, it's 1, so alpha plus beta. But let's take the unexposed group. Okay? For unexposed group, x will be 0. 0 times beta, it's 0. So we would remain with alpha. So alpha is what? The logarithm of the odds. For what? Unexposed group. The logarithm of the odds of developing Ph.D. for unexposed group. Okay, what does beta meaning? Beta meaning, it is the logarithm of odds ratio. The logarithm of odds ratio associated with being exposed. Okay. Now, the previous one for unexposed, when x is 0, we have got logarithm of P is equal to what? Logarithm of P. P is for unexposed, don't forget, is equal to alpha. And for logarithm of P2, let's say P2 or P for exposed is alpha plus beta. Okay, alpha plus beta. If you subtract from alpha plus beta alpha, okay, both sides, you will get beta. And that is the difference of the logarithm of developing Ph.D. for exposed and non-exposed group. So after rearranging, you will get that beta is what? The logarithm of the odds ratio. Okay? Beta is what? The logarithm of the odds ratio. That means from mathematics, logarithm of odds ratio to the base e, meaning e to the power of beta is equal to odds ratio. Okay?
We know that logarithm of y to the base 10 is equal to x, meaning 10 to the power of x is equal to y. Similarly, if you have logarithm of or to the base e, okay, logarithm of y to the base e, okay, both to the base e is equal to beta, meaning e the power of beta is equal to or. Okay, that's why e the power of beta is equal to or odds ratio, meaning e the power of beta. Okay, odds ratio. This is called odds ratio. Okay, odds ratio. Now, this is what this is a parameter which is easy to interpret. Now, don't forget that we have changed this S-shaped curve into linear. Okay, logit of P is equal to, you can say this one Y. Okay, Y is equal to alpha plus beta. So, for a unit increase in X, Y will increase by beta, which is what we interpreted yesterday, right? So beta can be positive, can be negative, or zero. If it is zero, it shows what? No association. If it is negative, there is a positive, inverse relationship between x and y. If it's positive, if beta is positive, we say there is positive association. But don't forget that it's unfortunate that when we say this one y, okay, to interpret it in terms of probability, we have some complications, two complications, as I mentioned before. We have the logarithm scale and the odds, the logarithm of the odds. It's after taking the logarithm of the odds that we get a linear function. Okay, that is of course the complication, because, for example, when you interpret for someone, if beta is, for example, or if you are to interpret beta as it is, you will say for a unit increase in x, like for example, for a unit increase in h, the logarithm of the odds of developing CHD will increase by beta, which is very complicated and no one would understand you easily. Okay, for a unit increase in x, the logarithm of the odds of, okay, this is not understanding. The logarithm of the odds of developing CHD. This is not. So we interpret rather the exponent of beta or the odds ratio, okay? Because odds ratio is simpler to interpret or to talk with our clients or customers or data users, right? Using odds ratio than interpreting beta as it is, right? So let us summarize what we did. Initially, we have this. Okay, we have binary outcome, either yes or no. Then we have this S-shaped curve. We have this S-shaped curve. Then we transformed this S-shaped curve into meaning we have got a link function or a function that best fits such a shape curve, and that function is called the logistic function. Okay, so we have got that's first step, and the second step is just to transform this S-shaped curve into straight line. Okay, straight line like this. So this straight line is the logit of P. The y-axis is the logit of P. Okay, and the x-axis we have continuous, for example, predictor variable, and this is called linear function. Now it's linear function, and this process is called changing from S-shaped curve to straight line is called the logic transform function. Okay, the logic transform function. Okay, this is what we did so far. Okay, so so this is called binary logistic regression. Why binary logistic regression? Because we have binary outcome, yes, no, or desist and undesist, positive, negative, for CHD, for example. And we have tried to fit such data using binary outcome, using this link function, okay, using this link function. And as you can see, the S-shaped curve has different slopes. We can see the S-shaped curve has different slopes. Around here, the slope is 0. Now it's gradually increasing. The slope is increasing, so it reaches the maximum slope around here at the middle. Okay, it will reach the maximum slope around here, then declines, and around here it will be almost 0 slope because it will be horizontal. Okay, so we have different slopes along the line. Okay, so the S-shaped curve has a slope of generally
p times 1 minus p times beta, where p is the probability at x is equal to x. Okay, x value ወይም x axis x በሚሆንበት ሰዓት ስሎፑ ማነው probability p ቢሆን ማለት ነው። ስሎፑ በዛን ሰዓት p times 1 minus p times beta ይሆናል ማለት ነው። So as we move to the two extremes of x or p, the slope close to 0 as we saw. Okay, and the x and p coordinate on which is at negative alpha b over b and 0.5. p probability ምን ማለት ነው? እዚህ ላይ ይሄ ስሎፕ ማክሲመም የሚሆነው እዚህ አካባቢ ነው ብለናል። ያያችሁት ነው ብዬ አስባለሁ። አሮዋ እዚህ አካባቢ ነው ማክሲመም የሚሆነው እና እዚህ ላይ p 0 ነው የሚሆነው 0.5 እዚች ጋር መሃል ላይ ልክ በዚህ በአንድ እና በ0 መሃል ላይ ማለት ነው 0.5 and x ደግሞ ኔጌቲቭ አልፋ ኦቨር ቤታ በሚሆንበት ሰዓት ቀጥታ በዚህ ብትሄድ x ኔጌቲቭ አልፋ ኦቨር ቤታ ይሆናል። አልፋ ያው ሎጎድስ ፎር አንኤክስፖዝድ ነው ብለናል። ቤታ ደግሞ ሎጎድስ ሬሽዮ ፎር ኤክስፖዝድ ነው ብለናል እና ኔጌቲቭ አልፋ ኦቨር ቤታ x ሲሆን p ደግሞ 0.5 ሲሆን ማክሲመም ስሎፕ ይመጣል መሃል ላይ ማለት ነው። ከዚህ መሃል ወር ላይ ከፍ ሲል እየቀነሰ ይመጣል፣ ዝቅም ሲል እየቀነሰ ይመጣል ማለት ነው። ኦኬ እና ይሄ the median effective level of ይባላል median effective level ይባላል እና just middle value ማለት ነው probability 0.5 የሆነበት ማለት ነው። እስቲ በኤክስ በቱ ባይ ቱ ቴብል እንየው። ለምሳሌ ፔሸንት ሳቲስፋክሽን አለን። ፔሸንት ሳቲስፋክሽን አንሳቲስፋይድ ኢንዲቪጁዋል እና ሳቲስፋይድ ኢንዲቪጁዋል አሉን። ኦኬ አንሳቲስፋይድ ኢንዲቪጁዋል እና ሳቲስፋይድ ኢንዲቪጁዋል አሉን። አንሳቲስፋይድ 303 ሳቲስፋይድ ደግሞ 171 ቶታል 474 ሬዚደንስ ሩራል እና አርባን አለን። ኦኬ ሬዚደንስ ኦኬ አርባን እና ሩራል አለን። ሶ 98 ማለት ሩራል ሆነው አንሳቲስፋይድ የሆኑ ናቸው። 17 ማለት ደግሞ ሩራል ሆነው ሳቲስፋይድ የሆኑ ናቸው። 205 ማለት ደግሞ አርባን ሆነው አንሳቲስፋይድ የሆኑ ናቸው። 154 ደግሞ አንሳቲስፋይድ ነው አይ ሚን አርባን ሆነው አንሳቲስፋይድ የሆኑ ናቸው። ይሄን ይመስላልና the odds of developing or the odds of unsatisfaction for rural residents ስንል ምን ማለት ነው? p over 1 minus p ማለት ነው። p ማለት ነው 98 ሲካፈል ለ115 and 1 minus p ማለት ምን ማለት ነው? 17 ሲካፈል ለ115 ማለት ነው። ኦኬ በሌላ አባባል 98 ሲካፈል ለ17 እንደማለት ነው በነገራችን ላይ። and rural ደግሞ ላይ ስንሄድ 205 ሲካፈል ለ115 እንደማለት ነው። ወይም በሌላ አባባል odds of probability of unsatisfaction for urban ማለት 205 ለ359 ለድምሩ ማለት ነው። 1 minus p ምን ይሆናል ማለት ነው? አውቶማቲካሊ 154 ሲካፈል ለዚህኛው ይሆናል ማለት ነው 359። ስለዚህ ይሄ odds of unsatisfaction for rural ምን ይሆናል? p over 1 minus p ስለዚህ 0.85 ይሄ ቅድም ያልኋቸውን ስታቲስቲክስ እንሰራ ይሄን ሲካፈል ለዚህ ስናደርግ እነዚህ ይመጣሉ፣ ይሄ ይመጣል ማለት ነው። ኦኬ and odds for urban ደግሞ ምን ይመጣል? እነዚህ ነገሮች ይመጣሉ። ኦኬ እነዚህ ነገሮች ይመጣሉ። ስለዚህ ሎግ ወደ ይሄ በኤፒዲሞሎጂ የምትሰሩት ነው። በስታቲስቲክሱ ደግሞ እንስራው ከተባለ ሎጎድስ ስትሉት ሎጋሪዝም ኦፍ ኦድስ ይሄ ይመጣል ማለት ነው። ኦኬ ሎጎድስ ኦፍ ኤክስፖዝድ ማለት ነው። ይሄንን ደግሞ ኤክስፖዝድ ሩራል ኤክስፖዝድ ከሆነ ሎጎድስ ኦፍ ኤክስፖዝድ ማለት ነው። ሩራል አንኤክስፖዝድ ከሆነ ሎጋሪዝም ኦፍ አንኤክስፖዝድ ማለት ነው እና ሎጋሪዝም ኦፍ 1.6 ይሄ ይመጣል ማለት ነው። አሁን ኦድስ ሬሽዮ ማለት it is the ratio of two odds ስሙ እንደሚያመለክተው ኦድስ ሬሽዮ ማለት የሁለቱ ኦዶች ሬሽዮ ማለት ነው። ማለት የዚህኛውና የ5.76 እና የ1.33 ማለት ነውና ይሄን ለዚህ ስታካፍሉት ይሄ ይመጣል። ይሄ ይመጣል። በስታቲስቲክስ እንስራው ከተባለ ደግሞ በማቴማቲክስ ማለት ነው
odds ratio ማለት it is change in logarithm of odds ratio ማለት logarithm of this minus logarithm of this ማለት ነው okay I mean logarithm of odds of this okay minus logarithm of this እንደማለት ይሄም ln of 5.726 ሲቀነስ ln of 1.33 ማለት ነውና ያንን change in or delta log of odds ወይም change in log of odds ብንለው ለውጡ ማለት ነው ዲፈረንሱ ማለት ነው that means logarithm of odds is equal to 1.75 ሲቀነስ 0.285 ይመጣል ማለት ነው ይሄ ማለት b1 is equal to ይሄ ማለት ነው b1 is equal to ይሄ ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ ይሄንን ኤክስፖኔንት ብናደርገው ይሄም ዶንት ፎርጌት ይሄ logarithm of r is equal to 1.47 ማለት ኢ ነው ቤዙ እዚህ ላይ እና ኢ ዘ ፓወር ኦፍ 1.47 ቤታ ነው ማለት ነው I mean odds ratio ነው ማለት ነው ኦኬ odds ratio ነው ማለት ነው so r is equal to e the power of beta which is ከዚህኛው ጋር እኩል ይመጣልን ማለት ነው ከዚህኛው ጋር እኩል ይመጣልን ልዩነት የለውም ኦኬ so በዚህ መንገድ ሶልቭ ማድረግ እንችላለን ይሄ ቅድም ያልኋቸው ድግግሞች ነው ኦኬ አሁን ስላይድ ላይ እዚህ ነው አይ ከኋላ እዚህ ዴልታ ላን ኦፍ ኦድስ ላን ኦፍ ኦር ጋር እኩል የሆነበት አልገባኝም ላን ኦፍ ኦድስ ዲፈረንስ ከላን ኦፍ ኦር ጋር እኩል ነው ወይም ላን ኦፍ ኦር እንደማለት ነው ብለናልና እሱ ግልጽ አይደለም change in log odds ማለት logarithm of this one minus logarithm of this one is equal to beta ነው መሆን ያለበት ቤታ ነው መሆን ያለበት ይሰማል አይደል አዎ ይሰማኛል ቤታ ነው መሆን ያለበት ለምን ይሄ ማለት ላኖፍ 5.75 ላኖፍ 5.76 ማለት አልፋ ማለት ነው አይደለ አንኤክስፖዝድ ስለሆነ x ታይምስ ቤታ 0 ስለሚሆን ማለት ነው ላኖፍ ይሄ ማለት ደግሞ ምን ይሆናል ማለት ነው አልፋ ፕላስ ቤታ ይሆናል ማለት ነው ቼንጁን ስትወስድ ቤታን ነው የምታገኘው ቤታን ነው የምናገኘው ስሎፑን ማለት ነው እና ይችኛዋ ቤታ ነው መሆን ያለበት ቼንጅ ኢን ሎግ ኦድስ ኢኳል ቱ ቤታ ኢኳል ቱ ይሄ እዚህ ላይ መጣለች አይታታል ተመልሳ እዚህ መጣለች ዲፈረንሷ እና ይሄንን ኤክስፖኔንት ስታረገው ማለት ኦኬ ልክ ነው እንጂ ሎግ ኦድስ ሬሾ ነው የምንለው ይሄ እኮ ቼንጅ ነው ይሄ ሎግ ኦድስ ሬሾ ነው የምንለው ልክ ነው ማለት በማትማቲክስ ለጠየቀ ይሄ ቤታ ማለት ነው ኖርማሊ ልክ ነን ግን በሌላ ፎርም ስታስቀምጠው ደግሞ ኦድስ ሬሾ ለምን ሎጋሪዝም ኦፍ y minus logarithm of x ማለት ነው logarithm of y over x ማለት ነው ገብቶኛል በቃ ስለዚህ logarithm of y over x ማለት the ratio of x and y ማለት ነው በዚህ ኬዝ the ratio of odds ማለት ነው ስለዚህ ግን እዚህ ላይ ምንድነው አንድ የምናስተካክለው ነገር አለ ምንድነው መሰለህ ይሄኛው ትክክል ነው logarithm of change in logarithm of odds is equal logarithm of odds ratio is equal to 0 ልክ ይችኛዋ ግን ቀስት ነው መሆን ያለባት ይችኛዋ ኢኳል ኦኬ ማለት ምክንያቱም ይሄ ቤታ logarithm of odds ratio ኦኬ ኖ ፕሮብሌም ያስኬዳል ስቲል ያስኬደናል ምክንያቱም ኤክስፖኔንት እናደርገዋለን ያስኬደናል ስለዚህ በዛ ሄሎ yes እዚሁ አሁን ከተናገርከው ማለት ነው ሎጎ ፎር ላን ኦር ወይም ኦድስ ሬሾ ኢኳልስ ቱ ቤታ ይላል ያንተኒ ስታታ ወይም SPSS ላይ አውትፑቱ ኢዝ ዘ ፓወር ኦፍ ቤታ
ኦድስ ሬሽዮ ብለን ነው እኛ የምንረዳው ዞሮ ዞሮ ይሄ ማቴማቲካል ኤክስፕሬሽን ከትራንስፎርሜሽን በኋላ የመጣ ስለሆነ ማለት ነው ያ የእንትኑ የአፕሊኬሽኑ የሶፍትዌሩ አሄ ላኖ ወይም ሎጋሪዝም ኦፍ ኦአር ኢኳልስ ቱ ቤታ ነው ኢዝ ዘ ፓወር ቤታ ነው የተጻፈው ብዙ አይተ ስላይዱ አይታይም ስላይዱ ይታየናል ምናልባት በስልክ ከሆነ የሚጠቀመው እንትን ዲስፕሌይ ሆኗል ግን የሚለው ቴብሎች ስልክ ስለሆነ የምጠቀመው አይታይም ስላይዱ ይታያል አይ እንትን ነው ማለት ያው የምትጠቀምበት አፓራተስ ሊሆን ይችላል አው ሳይዙ ዙም የሚደረግ ከሆነ ዙም እያደረግከው ግን የሚደረግ አይመስለኝም ምንድነው ግን ጥያቄን anyway ቢታይም ባይታይም መግለጽ ከቻል ለለፈለኩት ሎጋሪዝም ኦፍ ኦድስ ሬሽዮ ድምጽ አይሰማም ሃሎ ሎጋሪዝም ኦፍ ኦድስ ሬሽዮ ኢኳልስ ቤታ ነው የሚለው ለማለት ነው ባጭሩ አዎ ሎጋሪዝም ኦፍ ኦድስ ሬሽዮ ኢኳልስ ቤታ ነው የሚለው አቤት አዎ ሎጋሪዝም ኦፍ ሄሎ አዎ ልክ ነው አዎ ያ ምክንያቱም ቦዝ ሎጋሪዝም ኦፍ ኦአር ኢዝ ኢኳል ቱ ቤታ ነው የሚቀረው ለምን ሎጋሪዝም ኦፍ ኦድስ ማለት ሎጋሪዝም ኦፍ ኦድስ ማለት ቤት አልፋ ነው ለኤክስፖዝድ ለአንኤክስፖዝድ አልፋ ፕላስ ቤታ ደግሞ ለኤክስፖዝድ ነውና ቼንጁን ስትወስደው ቤታ ብቻ ይቀራል ቼንጅ ማለት ዲፈረንሱ ማለት ነውና ያንን ደግሞ you can rearrange to get the odds ratio the logarithm of the odds ratio ማለት ሲምፕል ማቴማቲክስ ነው ኦኬ ሶ ይሄ ማየት ትችላላችሁ ያው ቅድም እንዳልኳችሁ ላይክ ለምሳሌ ሎጋሪዝም ኦፍ ኦድስ ሎጋሪዝም ኦፍ ኦድስ ማለት ሎጋሪዝም ኦፍ ሎጂክ ኦፍ ፒ ማለት ነው ኢዝ ኢኳል ቱ አልፋ ፕላስ ቤታ ኤክስ ይሆናል ማለት ነው ይሄ ቤታ ሲሆን ማለት ነው ኦኬ ይሄ ቤታ ሲሆን ማለት ይሄ ደግሞ አልፋ ሲሆን ማለት ኤክስ ኢዝ አወር ኢንዲፔንደንት ቬሪየብል it could be categorical or continuous okay could be categorical or continuous እስቲ ይሄንን እንየው odds ratio ያው odds of rural odds of developing or odds of unsatisfaction for rural residents divided by odds of unsatisfaction for urban residents so ምን ማለት ነው just is the power of alpha plus beta x x እዚህ ላይ 1 ነው ለኤክስፖዝድ ስለሆነ ሩራል ኤክስፖዝድ አድርገን ስለወሰድ ነው ማለት ነው and እዚህ ጋር ደግሞ x ለዲኖሚኔተሩ 0 ስለሆነ ወይም አንኤክስፖዝድ ስለሆነ 0 ሲባዛ በቤታ አልፋ ብቻ ነው የሚቀረውና ይሄ ማለት ይሄ በዚህ ጣፋና is the power of beta ይጨቀረናል ማለት ነው that is why is the power of beta odds ratio አድርገን ነው the ratio of two odds or exposed and unexposed versus unexposed ማለት እና ተመልሶ ይሄ ይመጣል ማለት ነው የቅድሙን እየደገምን ነው ያለው therefore odds ratio ማለት exponent of beta ማለት ነው ቤታ ካለ exponent of beta አድርገህ በቀላሉ ማምጣት ትችላለህ ማለት እና SPSS ስራን ብታደርግ በዛ ዴታ ላይ ይሄንን ታመጣለህ ሬዚደንስን ለምሳሌ ካቴጎሪካል አድርገን urban and rural ብለን ማለት ነው ሩራልን እንደ ኤክስፖዝድ ብንወስደው urban ደግሞ እንደ አንኤክስፖዝድ ብንወስደው ኮንስታንቱ አለን so we have the standard error and wild statistics አለን and p value አለን and exponent of beta አለን okay exponent of beta አለን so ይሄንን እንዴ ስለዚህ ያው ቅድም ያለው ነው ይሄ ኮንስታንቱ ነው እና ሁለቱንም ነው የሚሰጠና አክቹአሊ ሶፍትዌሩ ቤታን የሚሰጠናል ኤክስፖኔንት ኦፍ ቤታን የሚሰጠናል ቤታ ማለት ጀስት ቅድም ያለው ነው log of odds ብለን log of odds ኢኳል ቱ አልፋ ፕላስ ቤታ ኤክስ እንል አልፋው ማለት ነው ኦኬ ኮንስታንቱ ማለት ነው ይሄኛው
ይሄደኛው ደግሞ ቤታው ማለት ነው ወይም the coefficient for the independent variable ማለት ነው so እነዚህን ቤታዎች ኤክስፖኔንት ስታደርጋቸው you will get odds ratio or exponent of beta okay so therefore here we have a standard error as well okay standard error አለና okay እና ስታንዳርድ ኤረሩ ምንድነው ከሳምፕል ስለሚለያይ ነው ይሄ አንድ ሳምፕል ወስደን ነው ሌላ ሳምፕል ወስደን ሌላ ቤታዎች ነው የምናገኘው ስለዚህ if the betas are different for different sample why don't we calculate the standard error that means the standard deviation of the estimates ስለዚህ በዛ መንገድ ይሄ ስታንዳርድ ኤረር ኦፍ ዚስ ነው ይሄን ለዚህ ስታካፍል ዋልድ ታገኛለህ ዋልድ ማለት it is the square of z square z or t ማለት ነው ኦኬ ልክ አሁን ይሄንን 1.47ን ለስታንዳርድ ኤረር ስታካፍለው የምታገኘው ቁጥር አለ ያ ስታንዳርዳይዝድ ቤታ ነው ያው if the sample size is large z ማለት ነው if the sample size is small t ወደ t ነው የሚጠጋው ያንን ስኩዌር ስታረገው z ስኩዌር or t z ስኩዌር ዋልድ ይባላል z ስኩዌር ዋልድ ይባላል for large sample size እና p value እዚህ ጋር ሲግኒፊካንት ነው ምን ማለት ነው ይሄ ኮንፊደንስ ኢንተርቫል ቤታ 0 አይጨምርም ማለት ነው ኮንፊደንስ ኢንተርቫሉ 0 አይጨምርም ማለት ነው ኦር የኤክስፖኔንት ኦፍ ቤታ 1 አይጨምርም ማለት ነው በሌላ አባባል ይሄ ቤታን 0 አይጨምርም ካል ኤክስፖኔንት ኦፍ ቤታን ደግሞ 0 አይ ሚን 1 ይጨምራል አይጨምርም ምክንያቱም ኤክስፖኔንት ኦፍ 0 1 ስለሆነ ኦኬ if beta is 0 association ከሌለ ኤክስፖኔንት ኦፍ 0 1 ነውና the null value for beta is 0 whereas the null value for exponent of beta or odds ratio is 1 okay so እዚህ confidence interval እዚህ የተቀመጠው ምንድነው የሚለው 95% confidence interval for exponent of beta ነው የሚለውና lower and upper bound አለ so በዚህ ኢንተርቫል ውስጥ 1 ካለች ኢንሲግኒፊካንት ነው አንድን ካላቀፈ ደግሞ ሲግኒፊካንት ነው ማለት ነው እና ሌላ አሁን ካንዱ ወደ አንዱ በቀላሉ መውሰድ ትችላላችሁ what is the 95% confidence interval for beta ብትባሉ በቀላሉ በሁለት መንገድ ማግኘት ትችላላችሁ አንድ የዚህ ሎጋሪዝም ወሰዱ የነዚህ ሎወር ባውንድ እና አፐር ባውንድ ይሄ ምክንያቱም የኤክስፖኔንት ኦፍ ቤታ ነው ኤክስፖኔንት ኦፍ ቤታ ከላይ ነው ያለው በሎጋሪዝም ስታስገባ ወደ መሬት ይነካልና ስለዚህ ይሄንን እና የዚህን ሎጋሪዝም ስትወስድ የቤታን ኮንፊደንስ ኢንተርቫል አገኘህ ማለት ነው ኦኬ ኦር ሌላው ሁለተኛው መንገድ ደግሞ ይሄን ቤታ ፕላስ ኦር ማይነስ z alpha over 2 times the standard error of this one ቤታ ይሄ ያለው ማለት ነው ስለዚህ 1.47 plus or minus 1.96 alpha and 5% ወሰድ 1.96 times this one ባደርገው ማይነስ አደርግ ሎወር ባውንዱን አገኛለሁ ፕላስ አደርግ አፐር ባውንዱ እና ያ ኮንፊደንስ ኢንተርቫል 0 አቅፋል አላቀፈም ነው ያንን ኮንፊደንስ ኢንተርቫል ኤክስፖኔንት ባደረገው ደግሞ ይሄን እነዚህ ኢንተርቫሎች አገኛለሁ ማለት ነው እና ይሄ ማቴማቲክስ ነው you see linear regression ከገባች ይሄም ገባን ማለት በሊኒየር ሪግሬሽን ሪፖርት የምናደርጋት እቺን ቤታ ነው እዚጋ ለዚህ ቤታዎች ነው ሪፖርት ይሄን 1.47 ነው ግን unfortunately በሎጂስቲክ ሪግሬሽን ይሄ ሪፖርት መደረግ የለበትም why because it is not easy to understand for any person any professional person even except mathematician or statistician because if you are interested to report this one you will say for example for rural residents okay the logarithm of the odds of the logarithm of the odds of unsatisfaction will increase by 1.47 when compared to urban residents it is very difficult to understand what does the logarithm of the odds will increase mean what is the logarithm of the odds after all okay if you gather okay any person in your city just say okay and talk about this finding saying where for rural residents the logarithm of unsatisfaction the logarithm of the odds of unsatisfaction is this much times okay when compared to urban residents okay
it is not understandable. So we interpret in terms of odds ratio rather. Okay, so because it is easy to understand. So we say for rural residents, the odds of unsatisfaction is about 4 times or over 4 times, okay, or over 4-fold when compared to that of urban residents. Okay, it's easy to understand. Okay, for rural residents, the odds of unsatisfaction is 4 times or more than 4-fold when compared to what? Urban residents. Okay, so this is easier to understand. እና ኢንተርፕሬት የምናደርገውን የመምረጥ ጉዳይ ነው እንጂ ሊኒየር ሪግሬሽን እና ይሄ ተመሳሳይነት አለው ማለት ነው። Hello, doctor. Sorry. Can I ask one question? Yeah. Welcome. Interpretation ላይ interpretation. The odds of rural patient unsatisfaction on the service they got is 4.3 times that of urban resident የሚለው ማለት ነው። የተለያዩ ጥናቶች የሚጽፉት ይሰማል ግን ይቆራረጣል በጣም ነው። እሱ ሌላ ድምጽ ነው ወይስ እኔ ጋር ነው ችግሩ? ሄሎ እንዴ አንተ ጋር ይመስለኛል ሲጀምር ድምጹ እኔ ጋር አይመስለኝም። ለማንኛውም እና ይሄ ኦድስ ሬሽዮ ነው ብለን መጻፍ ያለብን ወይስ ኦድ? ብዙ ጽሁፎች ላይ የሚጽፉት ኦድ ዘ ኦድስ ሬሽዮ ኦፍ ብለው ነው የሚነሱትና እዚህ ጋር አንተ ጋር ደግሞ ዘ ኦድስ ኦፍ ሩራል ፔሸንት ብሎ ነው የሚጀምረውና የትኛው ነው ለማለት ነው? ዘ ኦድስ ሬሽዮ ኦፍ ወታት ዘ ኦድስ እስቲ ዘ ኦድስ ሬሽዮ ኦፍ ብለው ምንድነው ያሉት? the odds ratio of ለምሳሌ ይሄ ነው ኤግዛምፕሉን ብንይዝ ማለት ነው the odds ratio of rural patient and satisfaction of the service they got is 4.3 times that of urban resident ብለው እንደዚህ ቢጽፉትና odds the odds ብለው እንደዚህ ከሚጻፉ ማንኛው ነው ለማለት ነው? አይ ያኛው ሲጀመር ስተት ነው ማለት ይኸውልህ አሁን ስተት ነው እንደዛ አድርገህ ኢንተርፕሬት አታደርግም። ሉክ ኦድስ ሬሽዮ ማለት ነው the ratio of odds ማለት ነው odds of rural divided by odds of urban ነው የሚለው ከላይ አይተዋል? ያ እና የሩራሎች odds ማለት እንግዲህ የመሆንና ያለመሆን ፕሮባቢሊቲ ማለት ነው። የመሆን ሲካፈል ያለመሆን ፕሮባቢሊቲ ሬሽዮ ማለት ነው። እና the odds of the odds of ማለት እኮ the risk of ማለት አንችልም እዚህ ላይ በምንችልበት ሪላቲቭ ሪስክ ካልኩሌት በምናደርግበት ሰዓት እኮ እንችላለን እንደዛ ማለት ሪላቲቭ ሪስክ ካልኩሌት ብናደርግ እንጂ the risk of እንላለን። ሪስክ ማለት ፕሮባቢሊቲ ነው or the probability of ማለት ይቻላል። ኦኬ ምክንያቱም ሪስክ ወይም ፕሮባቢሊቲ ማለት ነው a over a plus b ነው አይደለ? ያ a over a plus b ፕሮባቢሊቲ ነው። ይሄኛው ግን a over b ነው። የሁለት ልዩነት እና ስለዚህ ኦድስ ሬሽዮ ዘ ሬሽዮ ኦፍ ቱ ኦድስ ነው። የሁለቱ ግሩፖች ኦድስ ሬሽዮ ነው እና ምንድነው የምናደርገው ዘ ኦድስ ኦፍ አንሳቲስፋክሽን ኦኬ ፎር ሩራል ሬዚደንትስ ኢዝ ዚስ ማች ታይምስ ኦድስ ሬሽዮ ቱ መጣ ማለት እኮ የኦድስ ኦፍ ሩራል ኢዝ 2 ታይምስ ዛት ኦፍ ዘ ኦድስ ኦፍ አርባን ማለት ነው አይደለ? ኦኬ ያ አሁን ኦድስ ሬሽዮ ቱ መጣ ማለት ነው የሩራሎች ኦድ እና የአርባን ኦድ ሬሽዮ ስንወስድ ሁለት መጣ ማለት ነው። የሩራሎች ኦድ የአርባኖችን ሁለት እጥፍ ነው ማለት ነው እና ኦድ ነው የምታወዳድረው። it is not ratio I mean it is not risk it is not probability it is not hazard rather you will compare odds in between the two groups so the odds of rural patients ነው ማለት ያለው okay እሺ I'm understand it okay very good ዶክተር መጠየቅ እችላለሁ? እሺ ይቻላል። በጣም ዌልካም። ኦኬ እሺ እንትን መጀመሪያ ላይ ስንሰራ ስካተር ስንሰራ በግሩፕ ከከፋፈልን በኋላ የመጣለን ኤስ ሼፕ እንትን አለና እሱኛው ልክ እንደ ሊኒየር ላይ ስንሰራ ነበረው ሊኒየር ቢመጣልን እንትኑ
ላይ ነው it's possible ልክ በሊኒየር ትናንት በሰራነው መልኩ መስራት እንችላለን with ዳይከተመስ አውትካም ያላቸውን ቫሪያብሎች እንዴት ነው ማድረግ የምንችለው? አይ ኖርማል ቲዮሬቲካሊ ትችላለህ ግን እንደዛ ይመጣልህ አሁን ሁለት ካታጎሪ ነው ያለውና እንዴት አድርገህ ትሰራዋለህ ማኑዋል ያንን ወደ ሰሄደው እኮ ፓተርኑን ለማየት ነው ገብቶሃል it's just the pattern of the probability when we have categorical variance ፓተርኑን ለማየት ነው እንጂ በኋላ አንተ በኤጅ ግሩፕ አድርጌ ፕሮባቢሊቲውን ካልኩሌት አድርጌ ሪፒት አደርጋለሁ አይባልም ኖርማሊ አይሰራም እንደዛ ግን ምንድነው እኛ እየተመራመርንበት ነው ምንድነው እየሆነ ያለው አውትካሙ ካቴጎሪካል ሲሆን ምን አይነት ኔቸር ነው ያለው መጀመሪያ ጥሬውን ስናየው ዝም ብሎ ላይ እና ታች ብቻ ነው ኖቶች ያሉት ላይ yes ላይ እና no ላይ ብቻ ነው ያሉት በኋላ ግሩፕ ስናረጋቸው ግን ኤስ ሼፕ ከርቭ ሰጠን you see there is something ማለት ነው እና ዲስትሪቢዩሽኑን ለማወቅ ነው ምን አይነት ሊንክ ፋንክሽን መጠቀም እንዳለብን ተመራምረን ለማግኘት ነው እንጂ ያንን ስቴፕማ መሄድ it's ሊቨረስ በጣም ታይም ኮንሱሚንግ ነው የሚሆነው የመምጣት ይችላልው ዶክተር ሊሆንም አይችልም ምክንያቱም ባይናሪ ስለሆነ ሊኒየር የመምጣት እድል የሚኖረው አይመስለኝም አይኖረው ምንድነው የሚሆነው ኤስ ሼፕ ከርቭ ሆኖ ከአንድም አይበልጥም ከዜሮም አያንስም ሊኒየር ደግሞ እንደዚህ አይደለም ሊኒየር ምንም ገደብ የለውም እና አንድ እሱ ነው ሁለተኛ ችግር ደግሞ ምንድነው ጀስት መጣመሙን አይተው የሚፈለገ ቢሆን ምንድነው ምናልባት ሊሊያይ የሚችለው አሁን 20 ናቸው እናንተ 20ቹም አይኤስን ጻፉ ብንላቸው አንድ አይነት አታረጓቸው አንዳንዳቸው ቀጥ ታረጓታላችሁ ሌላው ደግሞ ገደም ያረጋታል ሌላው እጅግ በጣም ገደም ያረጋታልና ስሎፑ ነው የሚለያየው እና ስሎፑ ይለያያል እንጂ ኤስ ሼፕ ከመሆኑ አይቀርም የፈለገ ቢሆን ግን ኢቭን እንደዛም ቢሆን ሊኒየር ሪግሬሽን ፊት አያደርገው ግልጽ ነኝ ለመመራመር ነው ያን ያደረገው ጀስት ምን አይነት ኔቸር ያለው ምንው ለማወቅ okay so let's go to example 3 let's go back to CHD data right so if you run CHD SPSS using SPSS if you run logistic regression on CHD data you will get this result as you can see we have only one independent variable which is h its beta value is as you can see 0.132 the standard error here the world is here the p-value is there it's significant of course we have exponent of beta which is 1.14 and the confidence interval for exponent of beta is here so you can calculate the exponent of beta the confidence interval for beta just by taking the logarithm or beta plus or minus z alpha over 2 times that is 1.96 times the standard error okay the respective standard ለዚህ ኦፕሽን ፖሲቢሊቲዎች አሉ እና እዚህ ጋር ኤክስፖኔንት ኦፍ ቤታ ላይ ወይም ኦድስ ሬሾ ላይ የምንሰራ ከሆነ አንድ ናቅፈል አላቀፈው ነው የምንሰራው ቤታ ላይ ከሆነ ደግሞ ዜሮ ነው በእርግጥ ሎጂስቲክ ሪግሬሽን ላይ ኤክስፖኔንት ኦፍ ቤታ ላይ መስራት ያለብን እና ይሄን ኢንተርፕሬት ስናደርግ በብዙ አይነት መንገድ ኢንተርፕሬት ማድረግ እንችላለን በብዙ አይነት መንገድ ቢያንስ በሶስት አይነት እዚህ አሁን እንኳን እዚህ እንደው ልናደርገው የምንችለው አንደኛው እድሜ በአንድ ዩኒት በጨመረ ቁጥር እድሜ በአንድ ዩኒት በጨመረ ቁጥር the odds of developing CHD will increase by 1.141 times በዚህ ያክል ታይምስ ነው እሺ መልቲፕሊኬቲቭ ነው የሊኒየር ሪግሬሽን እና የዚህ ኢንተርፕሬቴሽን በጣም ይለያያል የሊኒየር ሪግሬሽን ምንድነው የምንለው እድሜ በአንድ አመት በጨመረ ቁጥር ኦኬ ብለድ ፕሬሸሩ በዚህ ያክል ይጨምራል ነው የሚለው ቤታ ማለት በዚህ ያክል ይጨምራል እዚህ ጋር አሁንም እዚህ ጋር እንደዛ ማለት ትችላላችሁ በዚህ ያክል ይጨምራልና በዚህ ጥፍ ይጨምራል ወይም ዚህ ስማሽ ታይምስ አንድ አይደለም በሁለት ይጨምርና በሁለት ታይምስ ይጨምራል አንድ አይደለም በሁለት ይጨምራል ማለት በሁለት ቢፒ ከሆነ 80 ከሆነ 82 ይሆናል 82 ከሆነ 84 ይሆናል ማለት ነው በሊኒየር ሪግሬሽን ኢንተርፕሬቴሽን በሎጂስቲክ ጊዜ ግን ኢትስ መልቲፕሊኬቲቭ ኖት አዲቲቭ በዚህ ያክል ጥፍ ይጨምራል ነው በ1.141 ታይምስ ይጨምራል ነው ታይምስ ነው ኦኬ
እንደ ሊኒየር ሪግሬሽን ኢንተርፕሬት ላድርግ ካልክ ይሄንን ነው ቤታ ነው ኢንተርፕሬት የምታደርገው ልክ እንደ ሊኒየር ማለት ነው። ሊኒየር ጊዜ ምን ላለው ይሄንን for a unit increase in age the logarithm of the odds of developing Ph.D will increase by this much ላለው increase by okay this much times አይደለም this much ግን ይሄ ለማንም ግልጽ ስላልሆነ ወደ ኦድስ ሬሽዮ ስለሚሄድ መልቲፕሊኬቲቭ ነው የምጠቀመው አንድ so አንዱ ኢንተርፕሬቴሽን ይሄ ነው for a unit increase in age the odds of developing Ph.D will increase by a factor of this much or will increase this much times okay ማለት ይችላል አንድ ሁለተኛ for a unit increase in age okay the odds of developing Ph.D will increase by 14.1% each ከአንድ በላይ ያለችው ብቻ በመውሰድ ከአንድ በላይ ያለችው ከነጥብ በኋላ ወደ ፐርሰንት ቀይራት 14.1% ይጨምራል አንድ አመት በመጨመሩ ምክንያት ማለት ይችላል ኦኬ ያ በእነዚህ ሁለቱ መጠቀም ይችላል ራይ በተለያየ ፎርም ልጠቀም ይችላል በሁለቱ መንገድ ፍራክሽን ሲሆን በሌላ እንጠቀማለን በኋላ እናያለን ኦኬ በዚህ መንገድ ኢንተርፕሬት ማድረግ ይችላል ዶክተር ጥያቄ ልጠይቅ እዚህ እሺ ዋልድ እዚህ ጋር ምንድነው ሊያሳየን የሚችለው ማለት exponential beta እና confidence interval 95% significant ነው ዋልዱ non significant የሚያደርግብን አጋጣሚ ኖር ይችላል ይሄ ዋልዱ የሚያሳየን z ስኩዌር ነው ብያለሁ ቅድም z ስኩዌር ነውና z ስኩዌር ማለት ወይም t ስኩዌር ማለት ካይ ስኩዌር እንደማለት ነው ካይ ስኩዌር እንደማለት ነውና ለ1 ዲግሪ ኦፍ ፍሪደም አክቹአሊ ለ1 ዲግሪ ኦፍ ፍሪደም ካይ ስኩዌር እንደማለት ነው እና ጀስት ይሄንን አሁን ቴስት ማድረግ እንችላለን እኛ ኖርማሊ ዲስትሪቢዩትድ ይሆናል ብለን ነው የምናስበው ቤታ ኖርማሊ ዲስትሪቢዩትድ ይሆናል ብለን ነው የምናስበው እና ዋልዱ 8 ሆነ ማለት ዜዱ ወደ 2 ነጥብ ምናምን ይመስለኛል ስኩዌር ሩቱን የዚህ መቶ ካልኩሌት ማድረግ ትችላላችሁ ወደ 2.5 ወደ 2.78 አካባቢ ነው ወደ 2.7 ወይም 8 አካባቢ ነው ላርጅ ነው በጣም ላርጅ ነው ላርጅ ዜድ ቫልዩ ነው እና ይሄ ደግሞ ይሄ ካልኩሌትድ ዜድ ማለት ነው ታቡሌትድ ዜድ ደግሞ ማለት ነው 1.96 ነው ከ1.96 እስከበለጠ ድረስ ሲግኒፊካንት ነው እና ቶሎ ይሳግሪ በዛ መንገድ መረዳት እንችላለን ይሄ ዋልድ ምንድነው the square of z ፖዚቲቭ አድርጎ ነው የሚያስቀምጠው SPSS ፖዚቲቭ አይ ቲንክ እንትና ስታታ ዜድን የሚያስቀምጥ ይመስለኛል ኦኬ እናየዋለን ያላ ዜድ ያስቀምጣልና it doesn't matter whether you used z or ዋልድ ዞሮ በኖርማል ዲስትሪቢዩሽን ስለምናወዳድረው ስኩዌር ሩቱን ይወስዳል አይ ስኩዌር ሩቱን ይወስዳል therefore ምንድነው ፖዚቲቭ ነው የሚያስቀምጠው እዚህ SPSS ሶፍትዌሮች ነው ሜንሽን ነው እንጂ it's not ስኩዌር በመደረጉ ምንም አይነት ስህተት የለውም ኦኬ ስኩዌር በመደረጉ ምንም አይነት ስህተት የለውም therefore if you square beta you will get wald in short not the beta of course beta divided by the standard error እና እሱ ደግሞ z ነው የሚሰጠው standardized z distribution ማለት ነው z distribution ይሰጣል as far as the sample size is large ማለት ነው how large is large እስከ 30 ከዛ በላይ አንዳንድ ጊዜ 25 እና ከዛ በላይ ሲሆንስ በዛ ማድረግ እንችላለን so in short the square of z okay square of z ሄሎ ዶክተር ሶሪ እሺ አንድ ጥያቄ ኖርማል ሊኒየር ሊሆን ይችላል ግን አንድ የሆነ ሀሳብ መጥቶብኝ ነውና ሎጂስቲክ ሪግሬሽን ላይ ስታታ ወይም ስፔስ ላይ ኮድ ስናደርግ ማለት ነው ዲፔንደንት ቫሪያብላችን ሁለት አይነት አውትፑት ወይም yes or no ወይም በዳይኮቶሞስ ሆኖ ማለት ነው ኮድ ስናደርግ yes ካን 1 no ካን 0 ብለን ኮድ አድርግልን ብለን እናዘዋለንና ስታታው ካን ዊ ኢንተርቼንጅ yes በሚለው 0 no በሚለው 1 ብናደርገው
ፋይናሊ መጨረሻ ላይ አናላይሲስ ላይ ሚስ ልናደርግ የምንችለው ነገር አለ ማለቴ ሶፍትዌሩ በዚህ መልኩ ነው አድጀስትድ የሆነው ወይስ እንዴት ነው? ይሄ ብዙ ጊዜ ሳይ በቃ እንትን yes ካለ 1 ያ ኖ ካለ 0 ነው። እንደዚህ አይነት ኮድ ነው ሲስተም ነው ያለውና is there any problem when I am changing this? በጣም ጥሩ ጥያቄ ነው ያነሳው። በኋላ መምጣት አይቀርም ነበር። ጥሩ ነጥብ ያመጣው ኖርማሊ always give the highest code or the higher code for the category that you are going to interpret. If you have for patient satisfaction, we have satisfied and unsatisfied. For CHD, we have positive or negative. So if you are to interpret saying like the odds of unsatisfaction, if you are to say the odds of unsatisfaction, give the higher code for unsatisfaction. One ማለት ነው። 0 ለማን እንሰጣለን? ለሳቲስፋይድ ይሆናል ማለት ነው። If you are to interpret saying the odds of satisfaction, not unsatisfaction. The odds of satisfaction is this much times እና ለማለት ከፈለጋችሁ satisfaction higher code ሰጡታላችሁ 1 ሰጡታላችሁ ለዛኛው 0 or ለሳቲስፋክሽን 2 ከሰጣችሁ ለዛኛው 1 ወይ 0 መስጠት ይችላልላችሁ ብቻ ከዛ ያነሰ መሆን አለበት 3 ከሰጣው ለሳቲስፋክሽን ለዛኛው ወይ 2 ወይ 1 ወይ 0 መስጠት አለበት ወይ 1 ወይ 0 መስጠት አለበት ማለት ነውና always give the higher code for the category that you are going to interpret. If you are to say the odds of developing CHD ለማለት ከፈለክ developing CHD or positive ነው higher code ነው መውሰድ ያለበት አለበለዛ ሪቨርስ ሪዛልት ነው የሚሰጥህና ይሄንን always መጠንቀቅ አለባችሁ እሺ ሌላስ እሺ ወደ መልቲፕል ሎጂስቲክ ሪግሬሽን እንሂድ ያ ምንም አዲስ ነገር የለውም እዚህ ላይ ኢንዲፔንደንት ቬሪየብሎች ቁጥራቸው መጨመራቸው ካልሆነ በስተቀር እና የመልቲፕል የመጠቀሙ አድቫንቴጅ ያው እንደምታውቁት ትናንትና መካክተነዋል it would help us to adjust the effect of different variables at a time okay to find the effect of x1 the net effect of x1 on the outcome you have to add other potential confounders like x2 x3 x4 up to xn as much as possible, right? እንጨምራለን provided that there is no multicollinearity or there is no correlation between or among these variables, right? These independent variables. We want to investigate the relationship between the dependent and independent variable, if there is any, but we don't want to have association among independent variables. That phenomena is called multicollinearity, so we should avoid that phenomena. So this is multiple logistic regression when you have more than one independent variable. So በቅድም ውስጥ ላይ እስቲ ኤጅን እና ሴክስን እናድርጋቸው አንድ ላይ እስካሁን ያየነው ኤጅ ብቻ ነበር አሁን ሴክስ እንጨምር እስቲ ሴክስ እንጨምር በእርግጥ አንድ ትሬት አለን እሱም ትሬት ምንድነው ሳምፕል ሳይዙ 33 ብቻ ነው እና ለ33 ሁለት ኢንዲፔንደንት ቬሪየብል አይሸከምም ዩዥዋሊ ምንድነው የሚባለው እንደው በጣም የሚመረጠው ለእያንዳንዱ ኢንዲፔንደንት ቬሪየብል 20 ለእያንዳንዱ አንድ ኢንዲፔንደንት ቬሪየብል በጨመረ ቁጥር ሳምፕል ሳይዙ 20 መሆን አለበት 20 በ20 መጨመር አለበት ይባላልና 33ን ስናየው አሁን ኦልሞስት 15 እንኳን አልደረሰም ኦኬ አክቹዋሊ ደርሷል 15 አካባቢ ነው ግን ያው ብዙ አንዳንድ ጊዜ አፌክት ያደርጋል ያ ቴምፖራል ነው ፕሪፈሬብል የሚሆነው ነው 20 እና ከዛ በላይ 30 እና ከዛ በላይ ፖሲቢሊ 50 እና ከዛ በላይ ቢሆን የበለጠ ደግሞ ኮንፊደንስ ኢንተርቫሉ ምኑ ፕሪሳይስ ይሆናል ማለት ነውና ያንን ማሰብ ያስፈልጋል ግን አሁን እኛ ለኤክሰርሳይዝ ስለሆነ just let us add one independent variable so እዚህ ጋር ስታዩት አሁን ኤጅ በፊት 0.13 ነበረ አሁን ግን 0.114 ሆነ እና
ይሄ ለውጥ የመጣው እንግዲህ ሴክስ የሆነ ተጽዕኖ አሳድሮበታል ማለት እድሜ ወይ ኦልደር የሆኑ ሴቶች ወይም ወንዶች ከኤጅ ጋር የሆነ ፓተርናል ሪሌሽንሺፕ አለው ማለት ነው። ላይክ ኦልደር የሆኑት ሴት የመሆን ፓተርን ኦር ወንድ የመሆን ፓተርን አለ ማለት ነው እና ያ አጀስት ሲሆን የኤጅን ሪል ኢፌክት አፍተር አጀስቲንግ ፎር ሴክስ እናገኛለን ማለት ነው። ዛትስ ዋይ ይሄ ለውጥ የመጣው አሁን እንደምታዩት እና ኤክስፖኔንት ኦፍ ቤታ አለ። ያንን ሁሉ ኢንተርፕሬት ማድረግ እንችላለን እንደፈለግን ማለት ነው። ኦኬ እዚህ ጋር እንትኑን ሪፈረንሱን ማየት ያስፈልጋል። ፎር ሜልስ ዘ ሪስክ ኦፍ ዲቨሎፒንግ ሲኤችዲ ዲክሪስ ቱ 0.052 ፎልድ ኮምፔርድ ቱ ፊሜልስ ኦኬ ማለት እንችላለን። ኦር I think this is CHD, is that not? The odds of developing CHD is this much times, okay, 0.05 times that for females compared to males ማለት እንችላለን። or በጣም ቀላል የሚሆነው እና በተለይ ኦድስ ሬሾዋችሁ ከአንድ በታች በሚሆንበት ጊዜ በዜሮ እና በአንድ በሚሆን ፍራክሽን በሚሆንበት ሰዓት ዋን ማይነስ ይህን ቁጥር አድርጋችሁ በዚህ ያክል ቀነሰ ብትሉ ነው ቀላል ነው። ወንዶችና ሴቶች እኩል ቢሆኑ ኑሮ ለሲኤችዲ ብዙ ለውጥ ባይኖረው ኑሮ ምንድነው የምንጠብቀው? እዚህ ጋር ሬሾ ዋን ነበር የሚሆን ኦድስ የሁለቱ ጀንደሮች ኦድስ ሬሾ ወይም ሬሾ ኦፍ ቱ ኦድስ የሜል እና ፊሜል ኦድስ ሬሾዎች አንድ ነበር የሚሆን ለውጥ ባይኖረው። ግን ይህን ያክል በጣም ያነሰው ሴቶች ከወንዶች አንጻር ስለማይጠቁ ሊሆን ይችላል እና ሴቶች በምን ያክል ቀንሰውታል? ከአንድ በ95 በ0.95 በ95% ቀንሰውታል ማለት ነው። እኩል ብሎ ቢሆኑ ኑሮ ዋን ነው የምንጠብቀው እዚህ ላይ ዋን። ስለዚህ 0.05 ማለት ሴቶች በ0.95 ቀንሰውታል ማለት ነው። So I will interpret in that case I can interpret like this. The odds of developing CHD has reduced by 95% for females compared to males ማለት ይችላሉ። ሴቶች በ95% ቀንሰውታል። ኦኬ ሪስካቸውን ቀንሰውታል እንደማለት ነው። በዛ መንገድ እችን ማየት ትችላላችሁ። ኦኬ እዚህ አይታችሁም ኢንተርፕሬት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ኦኬ እና አንፎርቹኔትሊ ኮንፊደንስ ኢንተርቫሉ ምን ያክል ሰፊ እንደሆነ እዩት። ይሄ ኦልሞስት ክሎዝ ቱ ዜሮ ነው። ይሄ ደግሞ በጣም ለአንድ የቀረበ ነው እና ይሄ ማለት በጣም ዋይድ ኮንፊደንስ ኢንተርቫል። ምናልባትም ይሄን ሬሲፕሮካል ብትወስዱት ሪፈረንሱ እዚህ ጋር ሜል ስለሆነ ነው። ሪፈረንሱ ፊሜል ቢሆን ኦድስ ሬሾ ከአንድ በላይ ይሆናል እና ያ ማለት በጣም ዋይድ ኮንፊደንስ ኢንተርቫል ለስ ፕሪሳይዝ። ይሄ ሳምፕል ሳይዝ ነው። ለስሞል ሳምፕል ሳይዝ ይሄን ሁለት ኢንዲፔንደንት ቬሪየብል መሸከም አልቻለም ማለት ጀስት ፎር ዘ ሴክ ኦፍ ኤክሰርሳይዝ ነው። ኦኬ እዚህ ጋር ያለው ስላይድ በነገራችን ላይ ጥርጥር ያሉ ስላይዶች ናቸው የላኩላችሁ። ለምታነቡት ሌላ ዋይደር በዛ ያለ ስላይድ ሰጣችኋለሁ። ኦኬ በዛ ያለ ስላይድ ስልክላችኋለሁ። እሱን ታረቡታላችሁ። ይሄ ሶሪ ዶክተር አንድ ጊዜ ሄሎ እሺ አንድ ጊዜ ላስቸግር። ያሁኑ ስላይድ ላይ ማለት 95% እና 0.05 የምትለዋ ላይ ማለት ነው ኢንተርፕሬቴሽን ይሄንኛው ስላይድ አዎ ከላይ ሜል እና ፊሜል የሚለው ማለት ነው። አዎ እሱ ላይ ያው ይሄ እንደዚህ አይነት ነገር ወሳኝ ስለሆነ ነው። ይቅርታ ሶሪ ማነው ዶክተር እና for female the risk of developing CHD decrease to the 0.05 fold as compared to female ይላል። በ0.05 እንደቀነሰ ነው የሚያሳየው እዚህ ላይ ማለት ነው። then next ደግሞ being male reduce the risk of developing CHD by 94 approximately 95% compared to the female ፎልድ የምትላለች እዚህ ላይ ፎልድ ማለት ይሄን ያክል ታይምስ እንደማለት ሴቶች ሴቶች ከወንዶች አንፃር ይሄን ያክል ታይምስ እንደማለት ፎልድ የሚለው እስካለ ድረስ ዚስ ፎልድ እንደማለት ወደዚህ ፎልድ የላይኛው የሚያሳየው በ0.05
ሴቶች ከወንዶች እንደሚበልጡ ለማለት ነው ወይስ ወንዶች ከሴቶች እየተረዳኝ እኔ ግን ወንዶች ከሴቶች በሚለው ነበር ይቀንሳል ሪፈረንሶቹ እነማን ናቸው ሜሎች ናቸው ኦኬ እዚህ ላይ ፊሜል ነው የሚለው አሁን እዚህ ጋር አሁን የታችኛው ስትቀይሩ ትክክል ነው ፊሜል ነው ሪፈረንሱ እዚህ ላይ ፊሜል ሳርቴክና አዘ ሪፈረንስ ስለዚህ የምናወራው ስለማን ነው ስለሜል ነው ማለት ነው ስለሜል ካወራን በ0.05 ፎልድ ይቀንሳን ከሴቶች ጋር ሲወዳደር ማለት ነው አዎ ፎልድ አዎ ማለት በ0 ይሄ ኮንፊውዝ ካደረገ ምን ማለት ይችላል for males the risk of developing PhD is 0.052 times ማለት ይችላል times as compared to females ማለት ነው that of as compared to females ማለት ነው ግን በጣም ቀላሉ የሚሆነው ቅድም እንደነገርኳችሁ being male reduces the risk of developing PhD by this much percent ብትሉት ነው የሚሻለው by 95% ያ ማለት 0.05% more likely ነው ከዛኛው በግልባጩ anyways በቃ እሺ አይ አይደለም ቆቆ ይሄ ግልጽ መሆን አለበት አልገባችሁና ነው ሁለቱን ማሰብ አንድ አይነት ነው የሆነብኝ ሜል እና ፊሜል ሁለቱ ኢንተርፕሬቴሽኖች ይለያያሉ ይሄ ላይኛውና ታችኛው ይለያያሉ ይሄኛው በዚህ ያክል ልጥፍ ነው የሚለው ይሄኛው ደግሞ በዚህ ያክል ይቀንሰዋል ነው የሚለው እና በዚህ ያክል ፐርሰንት ይቀንሰዋል ስንል ካንድ የራቀበትን እናያለን ካንድ የራቀው ይሄስ በስንት ፐርሰንት ነው በ0.05 በ0.05 ነው 95% በ5% በ5% ነው ወይም በ0.05 ነው ካንድ የራቀው በምን ያክል ነው ይሄ በ95% አይደል ያ አዎ ስለዚህ ሴቶች ከ100% ወደ 5% ዝቅ አረጉት ማለት በምን ያክል ቀነሱት ማለት ነው አሚን ወንዶች ማለት ነው ይቅርታ ወንዶች ከ100% እኩል ቢሆን ኑሮ ሬሽዮ ምንድን ነበር 100% ነው የሚሆነው አይደል ዋናው ነበር የሚሆነው ያ ዋን ማለት 100% ነው ግን አሁን የሆነው 5% ነው ስለዚህ ወንዶች በምን ያክል ፐርሰንት ሪስኩን ቀንሰውታል በ95% አይደል በ90% ያ እሱን ነው የሚለው being male reduces the risk of developing PhD by 95% በቃ አሁን ዶክተር ያልገባኝቱ ላይ እንደሆነ በጣም ኮንፍሊክት ያደረገኝ እዛ ላይም በ0.05 ፎልድ ይቀንሳል ይላል ከታች ደግሞ በ95% አሁንም ይቀንሳል ነው የሚለው ስለዚህ የላይኛው ሐሳብ በ0.05 ሞር ላይክሊ ከነዛኛው ብለን ካወራን በ95% መገኘት አይችሉም ማለት ነው በሲኤችዲ ማለት ነው ከሴቶች ጋር ሲወዳደሩ ያ ማለት ኖርማሊ የዚህ በኦድስ ሬሽዮ ለዛን ዋን ስለሆነ ኔጌቲቭ አሶሲዬሽን ነው ያለው እና ዳይሬክት አሁን ቀጥታ እዚህ ምን ኔጌቲቭ አሶሲዬሽን ነው ያለው እና አሁን እዚህ ላይ የላይኛውን ደግሞ የታችኛው ግልጽ ከሆነ ወደ ላይኛው መሄድ እንችላለን የታችኛው ግልጽ ነው ግልጽ ነው እሱ ግልጽ ነው የላይኛውን አትከትዘ የታችኛውን ቀንሰን ስለሆነ ያገኘነው ግልጽ ነው የላይኛውን ቀጥታ ግን ሳገኘ እንትን ስል ትንሽ አልገባኝ ዲክሪዝ ብለን ያወራል የላይኛው ወንዶች ቀንሰውታል ጨምረውታል በዚህ ያክል በ0.05 አሁን ቱን እንተዋትና በ0.05 ስንል 0.05 ታይምስ ስንል ቀንሰውታል ጨምረውታል ወንዶች ከሴቶቹ አንፃር እነሱ ቀንሰውታል ምክንያቱም ይሄ ፍራክሽን ስለሆነ ለምሳሌ ይሄ 0.5 ቢሆን ነው 0.05 እንተውና 0.5 ነው ይላል 0.5 ማለት ግማሽ ማለት ነው አይደል ያ ወንዶች በምን ያክል ቀነሱት ነው የምንለው በ50% ወይም በ0.5 ፎልድ ማለት 0.5 ፎልድ ጨመረ ነው ቀነሰ ነው የምንለው ለዛ ጨመረ ነው እንግዲህ የት ያው በፐርሰንት
በፐርሰንት የኔ ያክል ተጋላጭነቸው ካን በፐርሰንት ስንቀንሰው የኔ ያክል አይጋለጥም ነው እኔ የሚመጣልኝ ጭንቅላቴ። ለማንኛውም ያሁን ይቺ ናት አሁን ትንሽ ያስቸገረች። for males the risk of developing PhD decreased to የሚለው ወደ የትኛው ነው የቀነሰው? ወደ የትኛው ቫልዩ ወደ የቀነሱት? 0.05 ከ100% ወደ የትኛው ቫልዩ ነው የቀነሱት? ወደ 0.05 ፎልድ ወደ 0 ማለት ወደ 0.05 ፎልድ ቀንሰውታል እንደማለት ነው። ዲክሪዝድ ቱ የምትለው ኢምፖርታንት ነች። እሷ ናት ያልገባችኝ ዶክተር። ዲክሪዝድ ቱ ዛት ቫልዩ ምን ያክል ሪስክ አላቸው ማለት ነው? ወንዶቹ በ0.05 ከተቀነሰ ከሴቶቹ ጋር ሲወዳደሩ ያ ማለት በ95 ማለት በ0.95 ሪስክ አላቸው ማለት ነው። በኢንክሪዝድ ይሆናል ማለት በግልባቸው ሪሜኒንጉ ማለት ነው። 0.5 ፎልድ በ0.5 ታይምስ 0.5 ከቀነሰ በግማሽ ቀንሰውታል ማለት ነው። ሃይ ሪስክ ነው ታዲያ። ስለዚህ ግማሽ ሪስክ ግማሽ ይሄ 0.5 ቢሆን ኖሮ 0.5 ታይምስ ወይም 0.5 ፎልድ ስንል የነዛን ግማሽ ናቸው ማለት ነው እና በኮንሴፕት ደረጃ ቀንሰውታል ማለት ነው። በማትማቲክስ ግን this much times ስንል የጨመረ ሊመስል ይችላል፣ ግን this much times ወይም this much fold ስንል በማትማቲክስ የጨመረ ሊመስል ይችላል፣ ግን ቫልዩን ማየት አለብን። ከአንድ በታች ከሆነ ቀንሶታል ማለት ነው። ከአንድ በላይ ከሆነ ግን ጨምሮታል ማለት ነው። ላይክ ይሄኛው 2 ቢሆን ኖሮ ለምሳሌ 0.05 የሚለው 0.052 የሚለው 2 ቢሆን ኖሮ 2 ፎልድ ስንል ወደ ኮንሴፕቱ ስንወስደው ጨምሮታል ማለት ነው እና ይሄኛው ኮንሴፕቱንም ጨምሮ ነው እየተናገረ ያለው። እሺ ኦኬ፣ የተለያየ አይነት አገላለጽ ነው ያለው እዚህ ላይ። ለዛ ነው እኔም ኮምፕሊክት ይሆንኩት እና ዝም ብሎ አሁን ሌላ ኮምፕሊኬት ማድረግ አያስፈልግም። ግን ምንድነው says for males the risk of developing PhD decreased to ሲለን አሁን decreased to የሚለው አገላለጽ ዩኒክ ነው እዚህ ላይ። why unique? decreased to a certain value, right? ኮንሴፕቱን ጨምሮ ነው የሚነግረን፣ ዝም ብሎ ማትማቲክሱን ብቻ አይደለም። ኦኬ እና decreased to a certain value. what is that certain value? 0.05 times or 0.05 fold of that of what compared to that of females ማለት ቀንሰውታል ማለት ነው። እውነት ለምን? ይሄ ፋክተሩ ማባዣው ከአንድ በታች ስለሆነ። እሺ ኦኬ ይሄንን አንብቡት። ወደ መልቲፕል ሎጂስቲክ ሪግሬሽን ስንመጣ እንግዲህ ይሄን ያለው ሳቲስፋክሽን ብዙ ፋክተሮችን ተጠቅመን ስናይ ማለት ነው። አሁን እዚህ ላይ ከብዙ ፋክተሮች ኮስት እንግዲህ በሽተኛ እንዴት ነው ሳቲስፋይድ የሚሆነው? ብዙ ሲከፍል ነው? አንዳንዴ ግራ ያጋባል። ብዙ ሲከፍሉ ሰዎች ሳቲስፋይድ የሚሆኑ አለ። ሳቲስፋይድ የሚሆኑት ከርባን የመጡት ናቸው ከሩራል። ሳቲስፋይድ የሚሆኑት በየትኛው የጤና ባለሙያ ሲታከሙ ነው? የገቨርንመንት ወርከር ብቻ ለሆነ ነው ወይንስ የገቨርንመንት ወርከር ከመሆኑ ተጨማሪ ፓርታይመር ለሆነ ነው ወይንስ ፓርታይም ፈላጊ ግን የሌለው ሲሆን ነው ወይስ ከገቨርንመንት ወርክ በተጨማሪ የራሱ ክሊኒክ ሲኖረው ነው በኖረው ሰው ሲታከሙ ነው የሚለው እዚህ ጋር አሰስ ተደርጓል። ዲያግኖስ ታይፑም ደግሞ እንደዚሁ ሳቲስፋክሽን አፌክት ያደርጋል ተብሎ አሰስ ተደርጓል። ኮምፕሌክስ ማለት ላይክ ኤክስሬይ፣ ሲቲ ስካን ምናምን እና ሌሎች ኮምፕሊኬትድ ዲያግኖስ ሲደረግ ነው። ሲምፕል ደግሞ ጀስት ክሊኒካል ማኒፌስቴሽኖች ታይቶ ዲሳይድ ሲያደርግና ሰዎች በዚህ ዲፈረንት ሪያክት ያደርጋሉ with regard to their satisfaction እና የሱ ኢፌክት እዚህ ጋር አለና ክሩድ ማለት ምን ማለት ነው እንደምታውቁት ወይም ካላወቃችሁት ማወቅ አለባችሁ። ክሩድ ማለት አንአጀስትድ ማለት ነው። ላይክ ክሩድ ማለት ስሙ እንደሚያመለክት ያልተጣራ ማለት ነው እና ያልተጣራ ስታቲስቲካል ሪዘልት የምናገኘው በሲምፕል ሎጂስቲክ ሪግሬሽን ጊዜ ነው። ላይክ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን። ሲምፕል ሎጂስቲክ ማለት ነው አንድ ኢንዲፔንደንት እና አንድ ዲፔንደንት። ዲፔንደንቱ ምን ጊዜም ሳቲስፋክሽን ነው ወይም አንሳቲስፋክሽን ነው። ስለዚህ ኮስት ኦፍ ትሪትመንትን ከአንሳቲስፋክሽን ብቻ አድርገን አናላይዝ ስናደርገው ይሄን እናገኛለን። ኮስት ኦፍ ትሪትመንትን ከሌሎች ቫሪያብሎች ጋር ከሁሉም ጋር ስናየው ደግሞ አጀስትድ ይሆናል ማለት ነው።
እና ኮስቱን ስናየው ሁሉም ሲግኒፊካንት ናቸው። ክሩድ ላይ ሁሉም ስናያቸው ሲግኒፊካንት ናቸው። አጀስት ሲሆን ግን አንዳቸውም ሲግኒፊካንት አልሆኑም። ሪፈረንሳችን ማን ነው? ቬሪ ቺፕ የሚለው ነው። በነገራችን ላይ ወደ ሪሰርች ፔፐር ስንወስደው በዚህ መንገድ የምናስቀምጠው ቅድም እስካሁን ባየነው መንገድ አይደለም። አሁን ኮስት ኦፍ ትሪትመንት 5 ካታጎሪዎች አሉት። ቬሪ ቺፕ፣ ሞዴሬት፣ ኤክስፔንሲቭ፣ ሃይሊ ኤክስፔንሲቭ። ከነዚህ ውስጥ ትናንትና እንዳልነው ደሚክሬት እናደርጋለን። ደሚክሬት ለማድረግ አንድ ሪፈረንስ ይመረጣል። ቬሪ ቺፕ ሪፈረንስ ተደረገና ቺፕ ከቬሪ ቺፕ አንጻር፣ ሞዴሬት ከቬሪ ቺፕ አንጻር፣ ኤክስፔንሲቭ ከቬሪ ቺፕ አንጻር ይወዳደሩና ኦድስ ሬሾ ይሰራል ማለት was for crude and adjusted እና ሪፈረንሱ ይሄንን እዚህ ላይ ሪፈረንስ ብለህ መጻፍ ትችላለህ ኦር አንድ መጻፍ ትችላለህ። አንድ የሚጻፈው ለምንድን ነው? ቬሪ ቺፕ ቨርሰስ ቬሪ ቺፕ ወይም ቬሪ ቺፕ ሲካፈል ለቬሪ ቺፕ አንድ ስለሆነ ነው። አንድ ነገር ለራሱ ሲካፈል የአንድ ነገር ኦድ ለራሱ ኦድ ሲካፈል አንድ ነው። ኦኬ ማንኛውም ነገር ለራሱ ሲካፈል አንድ ነው። ሬሾ ኦድስ ሬሾ በኦድስ ሬሾም እንደዛው የአንድ ነገር ኦድስ ለራሱ ኦድስ ሲካፈል አንድ ነው እና ሪፈረንሱ አንድ እናደርጋለን። ሌሎች ካታጎሪዎች ግን ሪላቲቭ ቱ ዘ ሪፈረንስ ኦድስ ሬሾ ይቀመጣል ማለት ነው እና ፒ ቫልዩ እዚህ ጋር አለልን። እንደምታዩት ነን ኦፍ ዜም አር ሲግኒፊካንት አፍተር አጀስቲንግ ፎር አዘር ቬሪየብልስ። ኦኬ ፎር ሬዚደንስ ክሩዱ ላይም ሲግኒፊካንት ነው፣ አጀስቱ ላይም ሲግኒፊካንት ነው። ግን አጀስትድ ሲሆን የኦድስ ሬሾ አጀስትመንት ተደርጓል። 4.33 የነበረው ወደ 2.7 ዝቅ ብሏል። ይሄ ሌሎች ቫሪያብሎች ከጀርባ ሆኖ ሲጫወቱ ስለነበረ ነው ወደዚህ ሪዱስ ያደረገው። ኤክስትራ ጆፕም እንደዚሁ ይሄኛው ካታጎሪ ሲግኒፊካንት ነው። አሁንም ይሄኛው ካታጎሪ ግን ሲግኒፊካንት ነበር መጀመሪያ፣ በኋላ ሲግኒፊካንት ነው። ይሄ ሁሉም ከአንድ በታች ስለሆኑ አጀስት ሲሆን ግን ኢንሲግኒፊካንት ሆነ። ይሄኛው ካታጎሪ both before and after are significant. Okay, አሁን ነው before it is not significant but after adjustment it is significant, right? እንደዚህ ሁሉ ይገለባበጣል። መጀመሪያ ያልነበረው እንደዚህ አይነቱ መጀመሪያ ሲግኒፊካንት ያልነበረው ሲግኒፊካንት ይሆናል፣ ሲግኒፊካንት የነበረው ሲግኒፊካንት ይሆናል እና ኮምፓውንዲንግ በጣም ውስብስብ ነው። ዲያግኖስ ታይፕ 16 ነበር ኢፌክቱ፣ አጀስት ሲሆን ወደ 13 ወርዷል እና በዚህ መንገድ ኢንተርፕሬት ታደርጋለህ እና በዚህች መንገድ ነው ወደ ሪሰርች ፔፐራችሁን ተወስዱ። ላይክ እነዚህን ክሮስ ታብ ተጠቅማችሁ ፕሮዲውስ ታደርጋላችሁ እና እነዚህን ኮንፊደንስ ኢንተርቫሉን ኦድስ ሬሾ ፒ ቫልዩን ምናምን በዚህ መንገድ ሪፈረንስ ትመርጡና ካስቀመጣችሁ በኋላ ማለት ነው። ሶ ይሄንን ይመስላል። ሌላ ስላይድ ነው የምሰጣችሁ የምታነቡት። ይሄን ሰፋ ያለ ዝም ብሎ እንዲሁ ታነቡት፣ ግን አንኳር ነጥቦች እነዚህ ናቸው። Any question? Any question? ሄሎ አቤት አቤት። አሁን እዚሁ አድገስ ክሩዱ ላይ ማለት ነው መጀመሪያ ክሩድ ላይ እንትኑ ማለት ፒ ቫልዩ ወይም ሲግኒፊካንት ያልሆነልን ካን ዊ ኢንተር ኢን ዘ አድጀስትድ ላይ አናላይዝ እናደርግ ወደ አድጀስትድ ለማሳለፍ መጀመሪያ ሲግኒፊካንት ያልሆነውን ልናስገባ እንችላለን። ስንመርጥ ነው። አዎ ትናንትና እንደነገርኳችሁ በተለይ if you have a number of independent variables you do not enter all the independent variables into the model, the multivariable model. Rather you will select, right, based on a certain criteria, and one criteria is to use a cutoff point of p value is equal to 0.2, and if you want to be more stringent you may make it 0.15, or if you want to be less stringent you can make it 0.25, right? Usually we use 0.2. So those independent variables which have p-value of 0.2 for an adjusted one will be taken into the multi-variable logistic regression. It's just the same as what we do in our daily routine activities. Like, for example,
if you are to employ a certain data clerk, okay, to employ a certain data clerk, then because there is no any job opportunity in Ethiopia, so for that post you may register some 100 or 200 job seekers, right? So you don't interview all those 200 individuals for a single post. Okay, there are screening criteria. You examine all. Okay, first you may examine by observing their document. So by observing their document, you may reduce some. Okay, 100 may be reduced. Then you will remain with 100 applicants. So of those 100 applicants, you may give exam or quiz. Then for those who scored above a certain cutoff point for that exam, you will take them to the interview, right? Similarly, here in multiple logistic regression, we use a certain cutoff point, right? We use a certain cutoff point of p-value just to screen those variables, and that would also help us to avoid multicollinearity. Because as you enter a number of independent variables, some of them may be by chance multicollinear, and that would affect your test estimate as it affects the standard, which also again affects the confidence interval. And similarly, if you have a number of independent variables, then the sample size may not allow for that. So you have to be selective. And one way of being selective is to screen with that criteria. Or you can use stepwise or logistic regression forward or backward, for example, and other techniques just to screen for variables. Okay, what else? ቫልዩ ላይ ያለችው አስተረክሲስ አለች አይደለ? ሺ ቫልዩ ላይ ያለችው ኮከባ እሷን ያው ሪፈረንስ ይኖራል አይደል? ታች ላይ ሲጻፍ ቴብል ሲጻፍ ታች ላይ ሪፈረንስ ይጻፋል ለኮከባ ማለት ነው። አዎ ሰብጀክት ነው ያስፈልግና ወይስ ያስፈልግም? ፒ-ቫልዩ ዩዥዋል የሚያስፈልግበት ሰዓት አለ፣ ግን የኮንፊደንስ ኢንተርቫሉም ጥሩ ነው፣ ምክንያቱም ፕሪሲሽኑን ስለሚናገር ማለት ነው። እና ሁለቱም ተመሳሳይ ናቸው፣ ግን ኮንፊደንስ ኢንተርቫል ደግሞ ብዙ ነገር ይናገራል። ፒ-ቫልዩ ሲግኒፊካንት መሆኑን ይነግረናል፣ ያ ሲግኒፊካንት መሆኑን ይነግረናል። ኢፍ ዘ ኮንፊደንስ ኢንተርቫል ኢንክሉድ ዘ ነል ቫልዩ 1 for ratio and 0 for then that means it is insignificant. Similarly, if the p-value is less than greater than 0.05, then it is significant, right? And if you are to see the strengths of the association, of course, p-value is very good, the strengths of the association. And if you are interested on the precision of the estimate, it's better to use the confidence interval. And if you are interested to present both, it is good to present both the confidence interval and the p-value. It's up to the researcher. And here we have sometimes 1 star, sometimes 2 star. Sometimes, of course, it's not available here, 3 stars. 1 star meaning less than 0.05. And if it's less than 0.01, we will say 2 star. If it's less than 0.0001, usually we say we put 3 stars. በጣም ሲግኒፊካንት ሃይሊ ሲግኒፊካንት ምናምን ከሚለው ጋር የሚሄድ ነገር ነው ይሄ። ላይክ ምናልባት ወታደር ቤት የነበረ ሰው ካለ ከእናንተ አይ ቲንክ እኔም በደንብ አላውቀውም፣ ግን 3 ስታር ያለው እዚህ ደረቱ ላይ ምናምን 3 ስታር የሚለጥፍና 2 ስታር 1 ስታር አንድ አይመስለኝም። ያ 3 ስታር ምናምን ያለው ወደ ኮሎኔል ወደ ጀነራል የተጠጋ ነው። ኤኒዌይ እዛ ማለት ነው። ኤኒዌይ ለማንኛውም ሌላ ዶክተር እሺ ሌላ ጥያቄ እሺ ክሮስታብ ላይ በአጋጣሚ እዚህ የስኖ ክሮስታብ ስላለን
ይሄ አሁን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን መሰለኝ ይሄን አጅስትዱን ወይስ ክሩድ እንደዛ ነገር አስታውሳለሁ። ትችላላችሁ። አሁን ማለት አሁን ለምሳሌ እሺ ያ ክሩዱን ነው ካልኩሌት ማድረግ የምትችሉት። ከዛ ክሩድ ላይ ላይክ ለምሳሌ አሁን የመጨረሻውን ዲያግኖስ ታይፕ ብንወስድ 113 ኤክስፖዝድ ማለት ኤክስፖዝድ and unsatisfied yes exposed ማለት ሲምፕል ቢሆን ለአንሳቲስፋክሽን ሲምፕል ከሆነ 195 ማለት ነች ኤ ማለት ቢ ማለት ደግሞ 17 ነች ሲ ማለት 108 ነች ዲ ማለት ደግሞ 154 ነች ይገለበጣል ሪፈረንሱ ከላይ ስለሆነ ማለት ነው ሪፈረንሱ ከታች ሲሆን ደግሞ ኤ 108 ይሆናል ማለት ነውና ስለዚህ ይሄን አሁን 16 ማለት 195ን በ154 አባስተህ 195ን በ154 አባስተህ ለሁለቱ ፕሮዳክት ለ108 እና ለ17 ፕሮዳክት ብታካፍለው 16.36 አመት አጅስትዱ ግን በዚህ መንገድ አይገኝም ለምን አጅስትዱ ማለት ነው ሌሎች ቫሪያብሎች ከሌሎች ቫሪያብሎች ኢፌክት የሌለበት ማለት ነው ኦኬ ከሌሎች ቫሪያብሎች ኢፌክት የሌለበት አፍተር አጅስቲንግ ፎር አዘር ቫሪያብልስ ስለሆነ እነዚህን ሁሉ ፑል አውት አድርጎ የሌሎችን ቫሪያብልስ ካራክተሪስቲክስ ፑል አውት አድርጎ የሚያገኘውን ፍሪኩዌንሲ ተጠቅሞ ነው ካልኩሌት የሚያደርገውና it is not easily revealed here okay it cannot be revealed here ሁለተኛ ዶክተር አሁን ሁለተኛ ጥያቄ አጀስትድም ይሁን ክሩድ ኦድ ሬሾ ላይ አፐር ሊሚትም ሎወር ሊሚት ላይ ያሉ ቁጥሮች አሉና እነዛ አንዳንዴ እንትን ብለዋል ምንድነው በጣም ያክሲመም የሚሆንበት ጊዜ አለ አንዳንዴ 1000 አንዳንዴ 300 400 እና ይሄ ኢንተርፕሪቴሽኑ እንዴት ነው ያ ቅድም ያለው ነው ሳምፕል ሳይዝ በጣም ሲያንስ ነው ሴሎቹ ላይ ክሮስታብ መስራት አለባችሁ ክሮስታብ ሲሰሩ አሁን እዚህ ጋር ለምሳሌ አይታችታል ኤክስትራ ጆፕ አይታችታል አራት ናት የመጨረሻዋ has his own firm የምትለዋ አራት ነች 14 እና 4 ኤክስትራ ጆፕ የሚለው 14 እና 4 ኮንፊደንስ ኢንተርቫሉ is very wide አይታችሁት ከሆነ ከ3 እስከ 32 ነው ይሄን በግምትም መመለስ ይቻላል ጥራት አያስፈልገውምና it's wide ስለዚህ የምንድነው ሴል ፍሪኩዌንሲው ስላነሰ ነውና በዚህ ሰዓት መርጅ ማድረግ እና የተለያዩ እርምጃዎችን መውሰድ ላይክ ካታጎሪዎችን የተወሰኑ ካታጎሪዎችን መርጅ ማድረግ ሴንስ እስከሰጠ ድረስ ነው እንደዛ አይነት ነገር ማድረግ ትችላላችሁ 20% ወይ 20% በታች ወይ 5 ቁጥር ሚል ነገር አስተውሳለሁ እንዴት ነው ይሄ ነገር 20% ማለት በሴል ውስጥ ያሉት ቁጥሮቹ ከ20% ደግሞ በነምበር ከሆነ ደግሞ ከ5 በታችን ሚብል ነገር ነበር ለካስኪ እንደዛ ይባላል ተምብሩል ነው ግን አሁን ለምሳሌ ምን አለ መሰለ በቁጥር ማስቀመጥ በጣም ከባድ ነው 20% የሚለው ይሻላል እንደው ለምን ከጠቅላላው ነው የሚያስበው ይሄ ነው ከኤቢሲዲ ውስጥ 20 ቢሆን 30 ቢሆን ፍሪኩዌንሲው በጣም ዋይድ ኮንፊደንስ ኢንተርቫል ሊገጥም ይችላል ከጠቅላላው ውስጥ ነው የሚያስበው እና ፐርሰንት የምትለዋ ትንሽ ትሻላለች ግን ኢትስ አፕ ቱ ዘ ሪሰርቸር እና ኮንፊደንስ ኢንተርቫሉን ታይና እንትን ትላለህ አሁን ዋትሶኤቨር ዘ ኬስ ኮንፊደንስ ኢንተርቫሉን ማየት ጥሩ ነው ታይና በጣም ዋይድ ከሆነ ወደ መርጅ ብትወስዳለህ ወይም ለሊሚቴሽን በጣም መርጅ የማይደረግና መርጅ ሲደረግ ሴንስ የማያረግ ከሆነ ለምሳሌ ይሄን አሁን ምን ማድረግ ይችላል ሁለቱን መርጅ አረግና 60 እና 14 መርጅ ሳረገው 74 ይሆንልኛል 96 እና 4 መርጅ ሳረገው 100 ይሆንልኛልና ምን ለዋለው ካታጎሪውን ፓርት ታይመር ኦር has his own farm ብዬ መርጅ አረጋለሁ ማለት ከሌሎች ለያል የመጀመሪያው የመንግስት ሰራተኛ ብቻ የሆነ የጤና ባለሙያ ነው ቀጥሎ ያለው ፓርት ታይም ይፈልጋል ግን ስቲል አላገኘም ሌላው ደግሞ ሌላ ስራ ያለው ማለት እንችላለን መርጅ አርጌ ሁለቱን ሌላ ቦታ የሚሰራ ሌላ ቦታ ሲሰራ የግሉም ሊሆን ይችላል ኦር ፓርት ታይመር ሊሆን ይችላል መርጅ አድርገህ እንዲሴንስ ካደረገ you can find such stable estimates very good ጥሩ ጥያቄዎች ናቸው እሺ ሌላ ዶክተር አሁን እዚህ ጋር ይቀጥላል አልጨረስኩ
ይሄ ክሩድ ወደ ሬሾ ያሉ ቁጥሮች ምንድነው ኤክስፖኔንሻል ቤታዎቹ 1.95 1.43 እንደዚህ ቁጥሮች ከአጀስትድ ካለው ማነስ የለባቸውም የሚባል ነገርም አስታውሳለሁ። ወይስ ምን ነው? ይሄ ዝም ብሎ ተንብሮ አይደል? እንደዛ ሊባል አይችልም። ማነስም መብዛትም ይችላል። አሁን አይተናል እኮ ቅድም has his own firm ኦፍ ኮርስ እንትን ነው ማለት እዚህ ላይ አክቹአሊ የሲግኒፊካንስ ለውጥ ነው ያለው። መጀመሪያ ኢንሲግኒፊካንት ነበር፣ ከዛ ሲግኒፊካንት ሆነ። የመጀመሪያው አንተ ያልከው ኦድስ ሬሾ ማነስ መብለጥ ነው ምናምን ነው የምትለው ያልከው አይደለ? ከክሩድ ላይ የኮንፋውንዲንግ ኢፌክት ባህሪው በጣም ብዙ አይነት ነው እና አጀስትድ ሲሆን ሊያንስም ይችላል ሊበልጥም ይችላል። አጀስትድ ሲሆን ሊያንስም ሊበልጥም ይችላል። ምክንያቱም ብዙ ቫሪያብሎችን ባስገባህ ቁጥር ኔት ኢፌክቱ በጣም የተለያየ ነው። ኢፌክቱ በጣም እርስ በርሱ የሶስት ቫሪያብሎችን ኢንተራክሽን ራሱ የሚፈጥረው ሁሉ ነገር አለ እና እንደዛ አይነት ነገር ብዙም ማቴማቲካሊ የሚያደግ ማቴማቲካሊ ማያስኬድም። ሶ አይ ቲንክ ኢትስ ቤተር ቱ ሊቭ ሌሎችን ነገሮች ብናይ ይሻላል እንጂ ሊጨምርም ሊቀንስም ይችላል። እሺ በአብዛኛው ግን የመቀነስ ነው ያለው። በአብዛኛው የመቀነስ ነው ያለው፣ ግን ሊጨምር የሚችልበት ሁኔታ ሁሉ አለ። እዚህ ላይ ራሱ ኤክስትራ ታይም ኤክስትራ ጆብ ላይ እየጨመሩ ናቸው ሁለቱ። ኤክስትራ ጆብ ላይ ሁለቱም አየው እሱ ላይ አሁን ያ መጨመር ነገር አለ እና የኮምፓውንዲንግ ኢፌክት በጣም ውስብስብ ነው። በጣም ብዙ አይነት እንትን ያለው ይሄ ነው ልትለው አችልም።